Peue neumeulumpoe? Neumeulumpoe neukalon Rasulullah. Kareuna meunyoe tameulumpoe takalon Rasulullah Teungku meutuwah, nyan beutôi Rasulullah kon ureuëng laén. Rasulullah neupeugah lam hadis ma, "Man ra'ani fil manam fa innahu ra'ani." Soe mantong kalon lôn lam teungeut neupeugah lé Rasulullah, nyan beutôi lôn nyang dikalon kon ureuëng laén. Fa inna syaitan la yatamatsalu bi, kareuna syaitan han leupah jipeurupa hi droe jih lagée hi lôn neupeugah lé Rasulullah. Meunyoe neumeulumpoe Rasulullah Teungku meutuwah, meunyoe neumeulumpoe Rasulullah ma, nyan beutôi Rasulullah kon ureuëng laén. Teuma lôn tanyong bak mak nyang na hinoe di gampông nyoe, na tom peureunah neumeulumpoe neukalon Rasulullah mak? Nyang lam musala kiban, gohlom ujong balée nyoe, hana cit, nyang yub tenda, nyang keu ateueh tenda nyoe. Blah noe na payah tatanyong tadi. Nyang geuteu'oh. Gohlom, kamoe gohlom cit. Meunyoe peureunah tameulumpoe takalon Rasulullah, nyan beutôi Rasulullah kon ureuëng laén. Teuma meunyoe tameulumpoe ureuëng laén Teungku, gohlom teuntée ureuëng nyan. Ho cit, boleh jadi syaitan nyang jipeugét hi jih lagée hi ureuëng nyan. Kareuna meunyoe syaitan barangkasoe jeuet jipeugét hi, nyang han jeuet jipeugét hi droe jih, itulah rupanya Rasulullah. Maka meukeudi-keudi cuntoh tapeugah, lé dakwah eunteuk neubeudôh neuwoe neuék, poh 1, poh 2, poh 3, deungon gét teungeut tiba-tiba jeuem poh 2 neumeulumpoe. Peue neumeulumpoe deuh lôn lam lumpoe nyan. Nyan kon lôn. Ho cit, boleh jadi syaitan nyang jipeugét hi jih lagée hi lôn. Meunyoe neumeulumpoe Rasulullah, nyan beutôi Rasulullah kon manusia laén. Maka ulama bunoe neukalon Rasulullah. Neupeugah lé Rasulullah bak ulama nyan, "Ho teuh, na lôn ya Rasulullah. Tatulông peugah that bak umat lôn." Peue lôn peugah, ya Rasulullah? Tatulông peugah that bak umat lôn, nyang umat lôn seunang geumbira jipeurayeuk uroe lahé lôn. Peugah that bak ureuëng nyan bandum, uroe kiamat singoh lôn jok syafaat, kon cuma droe jih, tapi aneuk dan keuluwarga jih, ban bandum singoh lôn jok syafaat. Mudah-mudahan geutanyoe nyang hadir malam nyoe, mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, kiranya keulak geutanyoe uroe kiamat, ban bandum geutanyoe akan meurumpok syafaat dari Rasulullah. Amin. Han meumada amin meunyoe beu-o jak peue. Meunyoe beu-o seumayang han meumada amin. Itu adalah kelebihan-kelebihan maulid. Berbicara tentang maulid, maulid adalah waktunya lahir Rasulullah. Pajan Teungku lahé Rasulullah? Lahé Rasulullah nyang masyhur di kalangan para ulama, itulah 12 Rabiul Awal. Ketika lahé Rasulullah mak meutuwah, teungku meutuwah, bak 12 Rabiul Awal, neupeugah lé salah sidroe ulama, nama beliau Abu Nasrun Muhammad bin Abdurrahman rahimahullah. Peue neupeugah, ketika lahé Rasulullah, dhahara lahu sab'u mu'jizatin. Neupeuleumah lé Allah Taala tujoh boh mukjizat luar biasa nyang hantom pernah terjadi mukjizat nyan bak watée lahé nabi rasul-rasul nyang laén. Ketika lahé Rasulullah bak 12 Rabiul Awal, tujoh boh mukjizat mak meutuwah luar biasa terjadi. Nyang pertama, mukjizat nyang terjadi manakala lahé Rasulullah, Ka'bah nyang menjadi kiblat geutanyoe. Bak watée lahé Rasulullah 12 Rabiul Awal, Ka'bah ban peuet boh sagoe jimeusuara. Hantom pernah su Ka'bah bak watée lahé nabi rasul laén. Ketika lahé Rasulullah, ban peuet boh sudut Ka'bah jiteubiet suara. Abdul Muthalib, kakek Rasulullah, teungoh lam Ka'bah. Dinding-dinding Ka'bah ikut juga bersuara. Neusujud Abdul Muthalib lam Ka'bah. Ubena patong nyang na lam Ka'bah bak watée nyan pun adalah anco binasa mak meutuwah. Nyoe merupakan mukjizat nyang terjadi bak watée lahé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berbicara tentang Ka'bah mak meutuwah. Ka'bah kiblat geutanyoe lam seumbahyang. Droeneuh hinoe di gampông Sukon nyoe, neuseumayang ho neuhadap mak? Hadap u barat adalah tahadap Ka'bah. Ka'bah kiblat geutanyoe uroe nyoe. Umat Islam na dua boh kiblat. Kiblat pertama adalah Baitul Muqaddis, arah Palestina. Kiblat nyang keudua Ka'bah nyang na lam Masjidil Haram. Watée awai-awai Rasulullah seumbahyang mak meutuwah, nyang Rasulullah hadapkan Ka'bah, tapi Baitul Muqaddis arah Palestina. Keutika Rasulullah di Madinah, saboh watée teungoh Rasulullah seumbahyang, treun peurintah daripada Allah, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Paleng lé gata Muhammad akan wajah gata meuhadap arah Masjidil Haram. Rasulullah teungoh lam seumayang dasar neuhadap keudeh u barôh, bak watée treun ayat nyan, Rasulullah neuhadap keudeh u tunong. Ureuëng Madinah hadap Ka'bah mak meutuwah meuhadap arah tunong. Pakon? Karena Ka'bah berada di tunong meunyoe dari Madinah. Tanyoe di Aceh tahadap Ka'bah, tahadap u barat. Pakon? Karena Ka'bah berada di pihak barat. Maka masjid teumpat Rasulullah watée nyan neuseumayang nyang teujadi perputaran arah kiblat, uroe nyoe masjid nyan disebut di Madinah Masjid Qiblatain, masjid dua boh kiblat. Maka Nabi geutanyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, na geular beuliau, "Ya Imamal Qiblataini," wahai imum dua boh kiblat. Pakon? Karena Rasulullah pernah neuhadap lam seumbahyang Baitul Muqaddis kiblat pertama, kemudian Rasulullah neuhadap kiblat yang kedua, itulah Ka'bah yang berada di kota Mekah, di dalam Masjidil Haram mak meutuwah. Watée lahé Rasulullah, Ka'bah nyan ban peuet boh sagoe jiteubiet suara. Sagoe Ka'bah nyang peurtama mak geuboh nan Rukun Hajar Aswad. Pakon sagoe nyang keuphon nyoe geuboh nan Rukun Hajar Aswad? Karena bak sagoe nyan na sineuk batée itam, nyang batée nyan Allah peutreun dari syeuruga. Na limong boh beunda syeuruga neupeutreun lé Allah mak. Nyang peurtama neupeutreun dari syeuruga lé Allah tungkat Nabi Musa. Dan sering tadeungoe geupeugah-peugah lé gurée bahwasanya Nabi Musa na mukjizat, yaitu neujok tungkat lé Allah, di mana tungkat nyan terkadang bisa beubah jeuet keu uleue. Nyan tungkat Nabi Musa dari syeuruga. Nyang keudua neupeutreun lé Allah dari syeuruga euncin Nabi Allah Sulaiman. Nyang keulhée neupeutreun lé Allah dari syeuruga ôn tin, karena deungon ôn tin nyan neutôb tuboh Nabi Adam, karena Nabi Adam treun dari syeuruga lam keuadaan tanpa pakaian mak. Keumudian nyang keupeuet neupeutreun lé Allah dari syeuruga, itulah tanoh keumeunyan. Nyan tanoh keumeunyan nyan ata lam syeuruga, kon ata idong putôh. Nyang ata lam syeuruga dasar jih. Nyang keulimong Allah peutreun dari syeuruga, itulah Hajar Aswad mak. Hajar Aswad batée itam nyang na bak sagoe Ka'bah. Pakon jeuet itam Teungku? Karena desya manusia. Watée neupeutreun lé Allah dari syeuruga keunoe u donya, batée nyan warna putéh. Leubeh putéh bak putéh susu neupeugah. Andaikan donya nyoe hana buleuen dan mata uroe, akan peungeuh donya nyoe ngon seubab batée teuseubut. Teuma pakon jeuet keu itam? Seubab desya-desya manusia mak meutuwah. Óh lheueh nyan Hajar Aswad nyan uroe kiamat neubangkét lom lé Allah Taala. Watée neubangkét uroe kiamat Hajar Aswad lé Allah, Hajar Aswad nyan na lisan, na mata, dan na punyueng. Pakon? Karena Hajar Aswad nyan dasar malaikat. Allah neukirém malaikat sidroe lam syeuruga mak, neuyue jaga Nabi Adam dan Hawa bék neupajoh boh khuldi. Teukeudi Allah trok Iblih igoda Adam dan Hawa neupajoh lah boh khuldi. Keumudian lé Allah Taala neupandang ateueh malaikat bunoe deungon pandangan nyang hibah. Mubaleklah malaikat nyan dari malaikat jeuet lah keu aneuëk batée, itulah Hajar Aswad. Maka droeneuh mak, droeneuh teungku meutuwah, ayah meutuwah, nyang ka lheueh pernah neujak haji, ka lheueh pernah neujak umrah, pasti ka lheueh neucom Hajar Aswad. Maka com Hajar Aswad amphon desya, com Hajar Aswad meurumpok pahala, com Hajar Aswad seakan-akan lagée tacom malaikat Allah. Na hawa nak com Hajar Aswad mak? Mi hawa beurangkat. Cara com Hajar Aswad lhée boh. Cara com Hajar Aswad nyang peurtama, meunyoe mungken jak bak sagoe Ka'bah, hana ureuëng bék meusak-sak, jak langsong com langsong. Meunyoe han mungken kareuna ramé that ureuëng meuseupet, bahkan jak rupah com Hajar Aswad jeuet keu meuseupet gob hareuem. Muzahamah, meusak-sak bak com Hajar Aswad jeuet keu hareuem. Han mungken tajak tacom langsong, meunyoe na tungkat atawa kayée reulôh, gégé. Ha, tacok kayée tamat tagégé Hajar Aswad, kemudian tacom tungkat atawa kayée tersebut. Apabila hana kayée jeuet com Hajar Aswad nyang keulhée meulalui talambai, maka ureuëng umrah uroe nyoe mak ureuëng haji watée geumulai tawaf, geupeuseuteuntang bahô ngon Hajar Aswad, geulambai jaroe. Lheueh geulambai jaroe, geucom jaroe, nyoe sama cit lagée tacom Hajar Aswad langsong. Lhée boh cara mak jeuet com Hajar Aswad. Nyoe tacom Hajar Aswad amphon desya dan seakan-akan tacom malaikat. Lôn Teungku hana péng lôn jak u Arab lôn com Hajar Aswad. Peue Teungku jeuet lôn com hinoe gampông Seupon nyoe nyang saban faedah lagée com Hajar Aswad? Peureunah neupeugah lé gurée nyang peugah mak, na saboh com hinoe gampông bila tacom sama lagée com Hajar Aswad. Artinya, rot sama-sama meurumpok pahala dan amphon desya. Peue tacom? Lakée meuáh beurayeuk that, itulah mencium suami yang halal. Com lakoe. Lakoe droe keu lakoe gob. Nyan pat yue tenda nyoe Hajar Aswad bandum. Kalon Hajar Aswad droe. Nyan pat na blah noe calon Hajar Aswad. Teungoh neumagun mak su Honda. Meusilak teuh gorden, oh kayue Hajar Aswad lôn preh. Mencium suami adalah umpama com Hajar Aswad. Teuma com Hajar Aswad bunoe lhée boh cara, com lakoe saboh cara. Bék na peusaban lagée com Hajar Aswad jeuet reuloh ngon tungkat. Teungoh geuduek ayah bak dapu geupajoh bu kan, na geupeujampoh, na reuloh bak muka, na com di peujampoh. Nyang geucok peujampoh geuseupot. Nah, com Hajar Aswad amphon desya dan meurumpok pahala, meunan pula tacom suami mak meudua. Adapun bagi geutanyoe adoe nyang dara-dara nyang gohlom na suami, han jeuet com cowok. Com cowok kon com Hajar Aswad, peue cit com batée ceurat. Ka. Sudut pertama Ka'bah disebut dengan rukun Hajar Aswad. Oh, abang, ai, beutôi keunoe lom. Lom lom, no tu pun bacut mata di lom lom sampai. Tu undai je. Ya. Sudut yang kedua Ka'bah geuboh nan rukun Iraq, arah u nanggroe Irak. Sudut nyang keulhée Ka'bah geuboh nan rukun Syami, arah u nanggroe Syam. Sudut nyang keupeuet geuboh nan rukun Yamani, arah u nanggroe Yaman. Ban peuet boh sudut Ka'bah nyan mak meudua, ketika lahé Rasulullah 12 Rabiul Awal, nyan Ka'bah nyan dimeusuara mak. Itulah mukjizat yang pertama. Kemudian mukjizat yang kedua yang terjadi bak watée lahé Rasulullah. Beliau pernah neupeususu lé sidroe ureueng inong. Nama ureueng inong nyan Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah ureueng gampông, perkampungan Bani Sa'ad. Meunyoe di Arab ikheun Arab Badui, ureueng binéh glé. Di mana adat ureueng Arab masa nyan mak meutuwah, ketika lahé aneuk hana meu-eu peususu keudroe. Beda ngon tanyoe uroe nyoe. Itanyoe uroe nyoe watée lahé sinyak teuh ban 2 thon keudroe teutap susu. Yang seharusnya meunyoe lagée tradisi ureueng Arab, upah bri susu bak gob. Teuma meunyoe uroe nyoe tapeupah na soe bayeue. Sehingga kheunlah Halimatus Sa'diyah u Meukah jak mita aneuk miet untuk geubi ie susu. Deungon idin Allah, teukeudi Allah, meurumpoklah sidroe bayi mulia, itulah Muhammad Rasulullah. Ketika neucok Halimatus Sa'diyah oleh, neucok Halimatus Sa'diyah akan Rasulullah neubi susu, mom beliau salah saboh dua boh mom hana ie mak. Ketika neupiet lé Rasulullah mom nyang hana ie, deungon idin Allah diteubiet ie luar biasa. Sép keu Rasulullah, pula sép keu aneuk-aneuk Halimatus Sa'diyah. Nyoe merupakan mukjizat yang kedua. Kemudian mukjizat yang keulhée, ketika lahé Rasulullah mak meutuwah, syaitan han leupah diék u langét bak 12 Rabiul Awal. Padahai neupeugah lam kitab, syaitan tiep uroe tiep malam ék u langét jak simak haba malaikat, jak lom haba malaikat. Kareuna malaikat i langét neumeupeugah-peugah teuhadab taát tanyoe hamba. Nyoe lagée nyoe malam nyoe mak, malaikat i langét meunjadi saksi dan neumeupeugah-peugah teuhadab buet geutanyoe. Maka syaitan tiep uroe tiep malam ék u langét jak lom haba malaikat. Maka nyang galak-galak lom haba gob nyan mungken syaitan. Asai ka iduek, ka ipeusinget punyueng, peue ipeugah. Tanyoe lam udeb nyoe bék galak that teupeu masalah gob. Tanyoe lam udeb nyoe bék galak that teupeu kureueng gob. Meunyoe bahasa awak kota kheun, kita hidup ini jangan kepo. Pakon Teungku, meunyoe galak that tateupeue masalah gob akan le bahan untuk tameuupat mak meutuwah. Maka bék galak-galak that lom dan jak deungoe-deungoe haba gob. Syaitan 12 Rabiul Awal jiék u langét han leupah. Beudôh syaitan bandum plueng bak Iblih jak peugah laporan. "Bos, kamoe baleueh meuék u langét tapi han leupah." Ikheun lé Iblih bak watée nyan, "Aci puta ban saboh donya jak kalon peue teuma na keujadian." Beudôh syaitan jiputa ban saboh donya. Tiba-tiba trok u Meukah dikalon lé syaitan sidroe bayi mak. Tuboh bayi meucahya u langét geukeulileng lé malaikat. Bak watée nyan beudôh syaitan bandum iplueng balek bak Iblih jipeugah laporan, "Wahai bos, trok kamoe u Meukah, kamoe kalon sidroe bayi barô lahé, tuboh bayi meucahya u langét dan geukeulileng oleh para malaikat." Bak watée nyan dikheun lé Iblih, "Nyoe kheueh seubab han leupah gaék u langét, kareuna nyan ka lahé peumimpin alam, itulah Muhammad Rasulullah rahmatan lil alamin." 12 Rabiul Awal mak meutuwah, syaitan han leupah diék u langét, itulah juga teumasuk mukjizat. Berbicara tentang syaitan, neupeugah lam kitab Muraqi Al-Ubudiyah, syaitan nyoe mak aneuk Iblih. Iblih ayah syaitan. Na aneuk sikureueng neuk, sikureueng boh keulompok. Mereka punya nama dan mereka punya pekerjaan. Na syaitan nama jih Walhan, na syaitan nama jih Wasnan, na syaitan namanya Akwar. Pat ikeureuja Teungku syaitan Akwar? Buet jih ipeuzina-zina manusia. Óh lheueh nyan na syaitan, nama syaitan nyan Matun. Maka nyoe bék boh-boh nan aneuk Matun na deungoe. Pat ikeureuja Teungku syaitan Matun nyan? Igoda manusia supaya selalu berbahasa dengan bahasa dusta. Tanyoe kadang-kadang na lam gampông na model ureueng asai peugah haba ôk sabe. Nyoe, asai ka iduek watée peugah haba, ék rot-rot rhueng teubiet lagée nyoe. Hantom beutôi, nyan pakon sulet sabe-sabe ureueng nyan. Soe goda jih ka geuteumulet. Itulah syaitan yang bernama Matun. Óh lheueh nyan na syaitan geupeugah lom nama syaitan tersebut Dasim, Dasimon. Pat ikeureuja syaitan Dasim nyan? Igoda manusia supaya tuwoe baca Bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah geupeugah mak, "Kullu amrin dzi balin lam yubda bi bismillah fahuwa abtar." Setiap buet nyang gét nyang hana taawali ngon bismillah gadôh beureukat. Pajoh makanan buet gét, jieb minuman buet gét, pakék pakaian buet gét, ék keundaraan buet gét, tamong lam rumoh buet gét, jimak buet gét, ban-bandum nyan awali deungon bismillah. Tanpa bismillah gadôh beureukat. Ho beureukat nyan icok lé syaitan. Maka geuceurita lam kitab Jauhar Mauhub, syaitan na dua. Nyang peurtama syaitan tumbot, nyang keudua syaitan pijuet. Nyoe watée lôn peugah lagée nyoe hana sieu ateueh ngon. Ya, cukée ka tumbon syaitan bak ka tumbon kon. Saboh uroe meurumpok syaitan pijuet ngon syaitan tumbon, dipeugah that haba dua, dialog. Ikheun lé syaitan tumbon bak nyang pijuet, "Hai ngon, pakon bapo-bapo that lawét nyoe, pat tinggai?" "Lôn tinggai di gampông Tukon." "Bak soe?" "Bak sidroe ureueng malém. Asai neupajoh makanan, neujieb minuman sabe-sabe bismillah bak babah, beureukat bandum keudroe geuh, lôn hana takuna, maka lôn pijuet lagée rupa." Ibalek tanyong lé syaitan pijuet bak nyang tumbon, "Mai kah pakon gab that, pat tinggai kah?" "Iseukot cit." "Bak soe ka duek?" "Bak sidroe ureueng bangai. Asai neupajoh makanan, neujieb minuman hantom na bismillah, sehingga beureukat bandum keu lôn, maka lôn sehat dan tumbon lagée rupa." Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, ureueng syik lôn, tanyoe bék jeuet keu ureueng tukang peutumbon-peutumbon syaitan. Toh ureueng peutumbon-peutumbon syaitan, itulah saat makan dan minum tidak pernah baca bismillah. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, ureueng syik lôn, pajoh makanan, jieb minuman beuna bismillah. Peulom kadang-kadang teungku meutuwah na na intat linto, na na intat dara barô mak, ho, barangkaho jih. Na saboh teumpat kadang-kadang ragu keu makanan. Lam makanan, lam minuman kadang-kadang geuboh racôn. Karena na ureueng peugah, minuman apabila tapeuduek jaroe di ateueh minuman nyan lam ie nyan hana bayang, nyan na racôn peugah. Taibeut ié kupi ban tapeuduek jaroe nyan tu ka hana bayang ateueh ié nyan. Nyan na racôn, ureuëng peugah, keubiet ho. Kiban cara teungku racôn nyan bék jeuet keu mudarat tuboh, baca bismillah. Sehingga geuceurita lam kitab Johar Mauhub, sidroe ulama Allah nama beliau nyan Abi Muslim Al-Khaulani. Saboh watée iboh ié lé lamiet, iboh racôn u dalam. Ijok keu Abi Muslim, geucok, "Bismillahirrahmanirrahim," plak geujih. Jangankan meuninggai, meusakét geuhana. Padum uroe keumudian, igisa lom lamiet nyan bak Abi Muslim. Ipeugah, "Abi, baroesa padum uroe ka u likot na lôn beuet ié. Lam ié nyan lôn boh racôn, Abi. Teuma lôn kalon jangankan meuninggai, meusakét na hana pakon." Geujaweueb lé Abi Muslim, "Ilôn asai lôn jieb minuman, sabe-sabe lôn baca bismillah, ngon beureukat bismillah, maka racôn nyan han akan jipeumudarat akan tuboh lôn." Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, ho mantong neujak, peue mantong neupeubuet, teumasok makan dan minum, bék tuwoe-tuwoe, awali deungon bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim, ma, na lhée boh nan Allah di dalam. Allah, Ar-Rahman, dan Ar-Rahim. Disebut lam saboh kitab, Allah Ta'ala na 3000 boh nama bandum. 1000 nama Allah neuteupeue lé para malaikat, laén hana soe teupeue. 1000 nyang keudua neuteupeue lé para nabi, laén hana soe teupeue. 300 geuseubut lam Taurat, 300 geuseubut lam Injil, 300 geuseubut lam Zabur, 99 geuseubut dalam Al-Quran, itulah Asmaul Husna. Maka jumlahnya 2999. Saboh teuk nama Allah, Allah nyang teupeue. 3000 nama Allah tersebut, 1000 neupasoe lam lafaz Allah, 1000 neupasoe lam lafaz Rahman, 1000 neupasoe lam lafaz Rahim. Maka neutuléh lam kitab nyan, soe mantong baca Bismillahirrahmanirrahim tiga troh, maka seakan-akan ka lheueh dibaca nama Allah ban 3000 boh nama mak meutuwah, teungku meutuwah. Maka bék tuwoe-tuwoe baca bismillah. Nyang tukang peutuwoe tanyoe biasa baca bismillah, itulah syaitan nyang nama syaitan nyan Dasimon ataupun Dasim. Syaitan mak bak 12 Rabiul Awal han leupah jiék u langét, itulah mukjizat. Kemudian yang keempat, ketika lahir Rasulullah, beliau dilahirkan dalam keadaan makhtunan. Rasulullah lahé ka lheueh khitan. Rasulullah lahé ka lheueh sunat, sehingga keumaluan Rasulullah hana soe kalon mak. Jangankan dikalon bidan, menteri, dokter lain sebagainya, peurumoh Rasulullah sendiri hantom pernah neukalon keumaluan Rasulullah. Aisyah pernah mengaku, "Kamoe hana saling kalon keumaluan. Lôn hantom lôn kalon ata Rasulullah," kheun Aisyah, Rasulullah pula hantom pernah neukalon ata lôn. Mulia Rasulullah mak. Tinggai neupeulahé lé Allah makhtunan, ka lheueh sunat, ka lheueh khitan. Adapun geutanyoe umat Rasulullah, watée lahé gohlom sunat, maka dalam syariat geutanyoe, bahkan dalam mazhab Syafi'i, hukum khitan itu wajib. Sunat nyoe wajib mak. Keu ureuëng agam wajib sunat, keu geutanyoe inong pula wajib sunat. Walaupun uroe nyoe na peraturan lôn kalon. Peue peraturan dipeugah, han ibi lé peusunat ureuëng inong. Pakon? Karena hana faedah. Padahai dipeugah, sunat ureuëng agam wajib na faedah. Sunat ureuëng inong pula wajib juga na faedah. Peue faedah bak sunat ureuëng agam sehingga wajib? Nak suci. Ureuëng agam bila hana sunat han suci mak meutuwah. Pakon? Karena bak ujong khulfah bak kulét nyan, lam ujong kulét nyan hinan na najih. Aneuëk agam bila meuninggai gohlom sunat, nyan na dua pendapat. Apabila meuninggai ureuëng agam gohlom sunat, na pendapat mengatakan lheueh teumanoe, peugafan langsong tanom han jeuet seumayang. Pakon? Karena bak ujong keumaluan na najih. Na pendapat mengatakan lheueh teumanoe payah peutayamom terhadap najih bunoe, kemudian peugafan, lalu seumayang, kemudian baru tanom. Maka bila teungoh taseumayang mak, aneuëk nyang 3 thon, 5 thon, ijak ateueh tanyoe jak ék, jak duek ateueh boh fa. Teungoh duek antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni. Ijak aneuëk nyang 5 thon, ijak cucon, iduek di ateueh boh fa. nyan geukira bateue seumayang, pakon? Meunanggong najih. Karena diyueb khulfah nyan na najih mak. Man keuban kupeugah teungku ka ijak, neupeugah jaroe meunan. Ilôn rayeuk teungku cuco lôn carông, sering ilôn yub meja. Asai ka kupeuduek jaroe meunoe, ilôn rayeuk kupeuduek jaroe miyueb, iék rot teuh. Kiban cara teungku bèk iék ateueh lôn, neutulak. Asai bèk meugrak jaroe lhèe goe meuturot-turot. Tatulak teungku meukhong patah boh idông, eunteuk lé saleuem tateupat. Nyang pokoknya jaga bèk diék watèe karena meunanggong najih bateue seumayang. Maka ureueng agam wajéb khitan, tujuannya, faedahnya untuk nak suci mak meutuwah. Adapun ureueng inong wajéb khitan, nyoe lakèe meu'ah, untuk menyedikitkan libido seksual, untuk nak leumoh, nak kureueng hawa nafsu. Andaikan ureueng inong hana geupeusunat geupeugah, sungguh ureueng inong akan geujak tiep uroe tiep malam geujak mita agam. Pakon? Nafsu rayeuk that. Dum ka lheueh tapeusunat mantong ijak, apalagi hana tapeusunat. Maka malam-malam minggu meulhat ilikot honda agam, nyan payah tatanyong ka lheueh sunat. Nyan. Ka lheueh teungku ngatreun peusunat sigoe teuk. Maka adoe meutuwah, tanyoe nyang dara-dara adoe meutuwah beuna malèe beuh. Meunyoe gohlom nikah, meunyoe gohlom haleue bèk tajak-jak. Tanyoe nafsu rayeuk, meunyoe malèe hana nyan ibeudôh nafsu gadôh. Maka tanyoe nyang inong-inong beurayeuk malèe. Maka neupeugah lé Saidina Ali mak meutuwah, lhèe boh sifeuet gèt bak ureueng inong. Nyang peurtama, ureueng inong malèe lagak. Nyang keudua, ureueng inong sombong, bèrèh. Nyang keulhèe, ureueng inong kriet pun lagak. Lagak ureueng inong kriet pakon? Nak seulamat harta lakoe. Tinggai geuwoe ayah i glé, geuwoe ayah i keudè, geujok pèng mak, nyoe pat pèng 2 juta takeubah. Eunteuk uroe Jumat tasaweue si abang i Blang Blahdeh, eunteuk tasaweue si kakak di Samalanga. Gèt ayah neucok pèng geupasoe lam lamari. Uroe Jumat geuwoe lom ayah geutanyong, "Mak, pèng baroesa 2 juta nyang ayah jok ho?" "Oh gèt ayah, lôn eu beuh, lôn cok." Geucok, "Pat ayah." Watèe geujok lé ayah meuikat ngon karét putôh, watèe neujok balek mantong karét putôh hana meutuka. Nyan lagak, seulamat harta lakoe. Meunyoe peurumoh buhak habéh harta lakoe. Pat pèng 2 juta ka keubah, eunteuk tasaweue kakak uroe Jumat. Gèt, leupah geuteubiet ayah, trok COD. Habéh. Uroe Jumat geutanyong lé ayah, "Pèng baroesa 2 juta ho cicok siat?" "Pèng teuh." "Hai pèng baroesa lôn jok, nyang lheueh lôn woe Jumat keunan lôn jok, watèe tadong bak pintoe taneuk manoe, pintoe teuh." "Hai uroe Jumat nyang watèe taneuk manoe nyan nyang talat anduk biru bak bahu teuh, biru teuh." Padahai pèng ka habéh, pakon? Teuga that meungon ngon awak kurir J&T nyan. Lheueh na trok iék keunoe nyan. Trok iék. Bèk that neumeungon ikoh takue nyan. Nyan baroesa ban ikoh takue pai di. Ka, jadi tanyoe ureueng inong gèt kriet. Meunyoe hana kriet, ubena harta lakoe habéh. Seudangkan lhèe boh sifeuet nyan, malèe, sombong, kriet, gèt bak ureueng inong, hana gèt bak ureueng agam. Ureueng agam kriet hana gèt, ureueng agam sombong hana gèt, ureueng agam malèe hana gèt. Meunyoe ureueng agam malèe, meuninggai di rumoh. Ayah, ku breueh ka abéh, ayah jak bloe, han kutuju jak malèe ku. Maté. Nah, mak meutuwah, kakak meutuwah, adoe lôn nyang dara-dara, tanyoe nyang inong nyoe usaha beuna malèe mak. Sifeuet malèe, sifeuet amanah. Min sunanil mursalin, sebahagian daripada sunnah-sunnah rasul-rasul terdahulu, mereka punya sifat malu. Sifeuet malèe nyan sifeuet para nabi, sifeuet malèe nyan sifeuet para rasul. Meunyoe tanyoe hana malèe, hana amanah, peue teuma cit, ketika sifeuet malèe gadôh, maka tanyoe akan menjadi pengkhianat mak meutuwah. Lam rumoh tangga terbina suami dan istri. Meunyoe lakoe na malèe, peurumoh na malèe, rumoh tangga nyan lagak. Tapi manakala rumoh tangga nyan salah sidroe daripada pembinanya, adakala suami, adakala istri, gadôh sifeuet malèe, maka dia akan menjadi pengkhianat. Ketika lam rumoh tangga na pengkhianat, maka akan mudah itamong awak laén lam rumoh tangga. Maka ikheun, meunyoe na awak dalam dumpeue bèrèh. Nyan, ketika peurumoh menjadi pengkhianat, itamong agam laén lam rumoh nyan. Ketika lakoe menjadi pengkhianat, itamong inong laén lam rumoh nyan, ikheun pelakor. Tetapi ketika rumoh tangga nyan lakoe ngon peurumoh, dua-duanya na malée, amanah ureuëng nyan, pengkhianat hana di dalam, maka ureuëng laén han leupah ditamong mak meutuwah. Maka usahakan lam udeb nyoe beuna sifeuet malée. Ketika geutanyoe hana sifeuet malée, ubena buet-buet nyang geularang lé Allah, beurani geutanyoe peubuet. Tanyoe nyang hana sifeuet malée, mak, aurat beuhe tabuka. Jilbab tateujeuet hana tapakée, tawét-wét dikeue rumoh tanpa jilbab, leumah ôk, leumah ulée. Lagée gurée peugah bunoe keu ilmu. Geupeugah pengumuman bahwa lam gampông bék lé tanyoe ureuëng inong meuwét-wét hana jilbab. Jilbab kon murah-murah meukat uroe nyoe. Ôk geutanyoe inong, mama, kakak meutuwah, mak meutuwah, nyan adalah aurat. Jaga. Sineuk ôk deuh bak ureuëng agam nyang kon mahram nyan desya. Desya. Aurat jaga, jaga aurat. Tanyoe inong na aurat nyang peureulée tajaga. Itanyoe agam pula teungku meutuwah na aurat nyang peureulée tajaga. Aurat geutanyoe agam lhée boh teungku. Nyang peurtama, tanyoe agam wajéb tôb dua nyang keuji depan beulakang. Pajan ureuëng agam wajéb geutôb dua nyang keuji depan beulakang? Keutika ureuëng agam beurada lam teumpat sunyi sidroe, hana manusia laén, wajéb tôb walau deungon luweue dalam ataupun luweue bonggol. Nyang keudua, aurat ureuëng agam wajéb tôb ban saboh badan. Apabila ureuëng agam beurada di hadapan ureuëng inong-ureuëng inong nyang kon mahram, na sidroe ureuëng inong meukat bandrek cruh pisang goreng, ureuëng agam woe blang geusut bajée geuaduek hinan, padahai ureuëng inong nyang meukat pisang goreng nyan kon mahram, nyan ureuëng agam nyan geusut bajée geuaduek hinan, desya geuh pakon geujak peuleumah aurat. Nyang keulhée, aurat ureuëng agam wajéb tôb dari pusat sampoe teuôt. Pajan ureuëng agam wajéb tôb dari pusat sampoe teuôt? Lhée boh watée. Nyoe simak siat. Aduen lôn nyang muda-muda ci deungoe biôh. Lhée boh watée tanyoe agam wajéb tôb dari pusat sampoe teuôt. Nyang peurtama, ureuëng agam wajéb tôb dari pusat sampoe teuôt lam seumbahyang. Maka bila deuh pusat lam seumayang, bateue seumayang. Seuhingga na model ureuëng agam seumayang mak, buleuen ija krông di miyueb pusat. Sôk bajée keumeja, bajée meuaneuk lagée lôn pakai nyoe. I dalam hana geusôk bajée kawöng, i dalam hana geusôk bajée singlet nyang geupasoe lé ija krông. Maka deungon cara lagée nyan, watée geurukuk meukeulibot teuntang aneuk bajée nyoe, ija krông di miyueb pusat, nyoe leumah aurat rot aneuk bajée nyoe, nyoe bateue seumayang pakon teubuka aurat. Atawa ureuëng agam sôk luweue, luweue lagak 501 yum sijuta teungoh. I luweue meutuwah nyan paneuk thon, iduek luweue, iyueb pusat. Sôk bajée, bajée kawöh lagak merek hayeue Dior yum 2 juta. I dalam hana bajée singlet, seuhingga watée seumayang lam rukuk Allahu Akbar, luweue meutuwah nyan itreun bajée di ék, deuh céléng keu likot. Nyan bateue seumayang. Wajéb tôb dari pusat sampoe teuôt lam seumayang. Nyang keudua, tanyoe agam wajéb tatôb dari pusat sampoe teuôt. Keutika geutanyoe agam beurada beusama ureuëng agam-ureuëng agam laén. Sabe-sabe agam teudeungoe meutuwah, sabe-sabe agam tadum meutuwah, tameu'en bola bak lapangan bola, tameu'en voli bak lapangan voli, gotong royong i meulasah keuneuk acara maulid, gotong royong bak meuseujid uroe Jumat, sabe-sabe agam teuh. Deuh pusat watée takeureuja, deuh pusat sabe-sabe agam teuh watée gotong royong, watée meu'en bola, deuh ulée teuôt kareuna tasôk luweue paneuk, sabe-sabe agam, walau hana ureuëng inong laén, desya deungon meutuwah pakon aurat. Wajéb tôb dari pusat sampoe teuôt ureuëng agam keutika beusama ureuëng agam-ureuëng agam laén. Nyang keulhée, ureuëng agam wajéb tôb dari pusat sampoe teuôt aduen meutuwah. Keutika geutanyoe agam beurada di hadapan ureuëng inong, ya ureuëng inong nyan mahram geutanyoe, ikeue mak teuh, hanjeuet peuleumah teuôt, hanjeuet peuleumah pusat. Ikeue kakak teuh, hanjeuet peuleumah pusat, hanjeuet peuleumah teuôt. Maka droeneuh mak nyang na aneuk nyang muda-muda, nyang na aneuk neutingkat SMA, seuréng ka dari rumoh isôk luweue bola, hana isôk bajée, pusat u luwa, teuôt u luwa, iduek i keudifi, iduek bak ruang tamu, iduek bak sofa, ipajoh bu, deungon cara pakaian lagée nyan, deuh pusat bak droeneuh mak, deuh ulée teuôt bak droeneuh kakak, nyan aneuk muda nyan payah neutham. Pakon? Karena itu adalah auratnya, mak meutuwah. Nyan tanyoe nyang muda-muda, tanyoe nyang agam-agam beumuphom, wajéb tôb dari pusat sampai teuôt lam seumayang sabe-sabe agam, dan ikeue ureuëng inong nyang ureuëng inong nyan adalah mahram. Meunan cit geutanyoe inong, mak meutuwah, beuna malée teuh tapeuleumah aurat. Sehingga lagée neupeugah lé gurée bunoe geupakée jilbab meunyoe tateubiet u luwa rumoh. Pakon? Karena han jeuet peuleumah aurat geutanyoe dikeue ureuëng agam nyang kon mahram. Tanyoe mak, aurat geutanyoe lam seumayang deuh muka dan jaroe. Adapun di luwa seumayang, tameudong bak peundapat keudua, jeuet lagée lam seumayang deuh muka ngon jaroe. Adapun gaki geutanyoe inong, mak meutuwah, kakak meutuwah, nyan gaki nyan seupakat ulama, lam seumayang, di luwa seumayang, gaki nyan aurat. Teuma dum gaki aurat, boh beutéh leubeh lom aurat. Maka neusôk bajée daster, neuék Honda Scoopy, neusôk bajée daster, neuék Honda Nmax, meusilak bajée nyan, deuh boh beutéh, bebek kok jurée. Nyan desya nyan. Kiban cara teuma teungku lôn tôb gaki, sôk bajée beupanyang-panyang. Beu-o teungku, meunyoe kusôk bajée beupanyang-panyang, ikheun meudeuh bahwa kamoe nyoe tukang peugleh abée bak jalan. Kana meurôn bajée, jeuet cit bék panyang bajée. Kiban cara tatôb, pakai kaoh gaki. Pakai stoking, padum sipasang. Meunyoe bak kamoe Bireuen sideh, 15 ribée dua pasang ibi. Ék tabloe. Alah, teungku, meunyoe sôk kaoh gaki nyan beu-o lôn. Pakon beu-o? Hinoe bak kamoe meunyoe sôk kaoh gaki peugah alumni dayah, idroe ka hantom deuh dayah. Hana peue, hana meudaleh ngon alumni dayah. Kon teungku, bak kamoe meunyoe sôk kaoh gaki nyan peurumoh teungku, peurumoh abi, peurumoh waled, peurumoh ureuëng malém, idroe kulakoe Pak Maun hana malém. Hana meudaleh ngon peurumoh ureuëng malém sôk kaoh gaki. Peue cit nyan syariat geutanyoe gaki nyan aurat wajéb tôb. Lôn teungku beu-o lôn sôk kaoh gaki ngon pulông tôb, bloe bacut-bacut saboh. Seuuem teungku bloe kipah ngon cék culok dalam. Yang pokoknya gaki wajéb tôb karena itu aurat. Tanyoe beuna malée mak meutuwah bak peuleumah-peuleumah aurat. Óh lheueh nyan lom nyang keudua, pabila geutanyoe hana malée, geutanyoe tateujeuet pajoh hareuta hareuem. Bila tanyoe hana malée tateujeuet pajoh péng-péng riba, maka mak meutuwah usahakan lam udeb nyoe bék meupéh ngon hareuta hareuem, bék keunong hareuta riba, bék meurumpok pajoh hareuta sogok meusogok. Bak kamoe sideh daerah Bireuen kôb le riba. Pat riba teungku, uroe nyoe meuwot-wot lam gampông iba-ba lé Honda. Péng rentenir. Na trok keunoe jiboh nyan. Trok, leupah ék cot nyan. Kidong han ék teungoh Honda nyan. Kôb bahaya nyan. Kôb bahaya, mak. Iputang péng 1 juta, bayeue 1 juta siteungoh. Watée ijok 1 juta geutanyoe putang péng, kon 1 juta ijok 900. Tamutang 1 juta ijok 900, 100 teuk potong uang meja, lheueh peue meja ipakée jok koh péng. Kullu qardin jarra bihi naf'an fahuwa riba. Setiap utang nyang bak utang nyan na manfaat nyan adalah riba. Peue teuma bahaya pajoh riba teungku, lhée boh bahaya. Nyang peurtama, ureuëng nyang pajoh riba masa lam donya, neubangkét lé Allah uroe kiamat singoh pungo, sebagaimana neupeugah lé Imam Qatadah, "Inna akilar riba yub'atsu yaumal qiyamah majnun." Ureuëng nyang pajoh riba lam donya, uroe kiamat singoh pungo mak meutuwah. Maka usahakan nyang ka-ka kheueh, nyang goh bék lé. Nyang keudua, bahaya riba. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Setiap asoe nyang timoh bak tuboh, sumbernya harta hareuem, uroe kiamat singoh teumpat tuboh nyan adalah nuraka jahannam mak meutuwah. Harta hareuem riba, teumasok harta hareuem sogok meusogok, ar-rasyi wal murtasyi finnar, ureuëng sogok meusogok lam nuraka uroe kiamat. Maka nyoe beuhati-hati mak meutuwah. Lagée neupeugah lé gurée geutanyoe bunoe Teungku Imum, lam gampông geutanyoe lam masa dekat nyoe akan na acara peumilihan geusyik. Maka lôn harab keupada gurée-gurée, teungku-teungku sekalian, nyang droeneuh neucalonkan droeneuh sibagai geusyik, usahakan bahwa lam droeneuh neucalon droeneuh sibagai geusyik, bék na praktek-praktek risywah, bék na sogok-sogok meusogok. Dan droeneuh mak bék neutôb. Dan watée neuneuk piléh geusyik, insya Allah, tameulakée bak Allah nyang meunang nyoe adalah beukeuchik nyang terbaik menurut Allah. Dan ketika neuneuk piléh keuchik singoh, usahakan beuna sembahyang istikharah supaya droeneuh bék sombong di hadapan Allah. Peue makna istikharah? Makna istikharah, tatuntut, tamohon kepada Allah mana yang terbaik di antara mereka berempat. Seumayang malam nyan, miseue singoh piléh malam nyoe lé seumayang Isya, duek seumayang. Lawan neudong jeuet cit, seumayang dong, boleh seumayang sunat nyoe ék tadong jeuet duek. Sengaja lôn seumayang sunat istikharah dua rakaat karena Allah Taala, dengan tujuannya supaya nak geupeudeuh lé Allah lam jiwa droeneuh, toh singoh nyang göt nyan kheueh nyang akan lôn piléh. Usahakan bék na praktek-praktek risywah. Pakon? Karena risywah sogok menyogok itu adalah haram. Bék neutueng mak meutuwah. Kemudian nyang keulhèe, bahaya di balik riba atawa harta hareuem, doa tanyoe han neutueng lé Allah Taala. Nabi Allah Musa mak pernah saboh uroe neujak. Neujak Nabi Musa bak jalan, neukalon lé Nabi Musa sidroe aneuk muda. Cukup khusyuk di meudoa. Tanyong lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, na neutueng doa aneuk muda nyoe, ya Allah?" "Hana, wahai Musa." "Pakon han neutueng, ya Allah, padahai cukup khusyuk di meudoa?" "Musa, andaikan dibeuet jaroe trok u langét, dirô ie mata ngon tuboh, doa peumuda nyan han lôn tueng. Pakon? Lam tuboh jih, bak tuboh jih, bak teumpat duek tuboh jih, na sesuatu nyang hareuem, maka ngon seubab nyan han lôn tueng doa peumuda tersebut." Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureueng syik lôn, usahakan lam udeb nyoe bék teupéh deungon nyang namanya riba. Bék teupéh ngon riba dan bék teupéh deungon nyang hareuem-hareuem laén. Keutika bak geutanyoe hana sifeuet malée, akan mudah tapeubuet buet-buet hareuem. Maka adoe lôn nyang dara-dara, adoe meutuwah, usahakan tanyoe beuna malée, bék sagai-sagai tatem jak deungon ureueng agam nyang ureueng agam nyan gohlom haleue, nyang ureueng agam nyan kon mahram geutanyoe. Tanyoe inong wajéb sunat, kamoe agam pula wajéb sunat, sedangkan Rasulullah ketika lahé makhtunan, beliau ka lheueh khitan. Itulah mukjizat nyang keupeuet. Nyang keulimong, ék neuduek mantong? Mukjizat nyang keulimong teujadi manakala lahé Rasulullah. Beliau dilahirkan oleh seorang ibunda yang bernama Aminah. Aminah hebat mak meutuwah. Ketika Aminah hamil hingga neupeulahé Rasulullah, Aminah hana hék, Aminah hana sakét, Aminah hana leulah. Beda ngon ureueng inong-ureueng inong uroe nyoe mak meutuwah. Geutanyoe uroe nyoe sibuleuen hamil leulah, sibuleuen hamil sakét kadang-kadang. Sakét lam keuieng sibuleuen hamil, 2 buleuen ka sakét lam pruet, 3 buleuen ka ipeuék bak ulée até, 4 buleuen ka hawa teusabon cap sampan, 5 buleuen hanjeuet lé eu mata uroe. Bahkan na ureueng inong watée hamil hanjeuet kalon lakoe. Asai ka hamil ka hanjeuet lé deuh lakoe jak lakoe. Aminah tidak demikian, mak. Maka geutanyoe wajar sakét, pakon kon Aminah. Wajar sakét karena aneuk lam kandungan tanyoe bukan Rasulullah. Di ateueh sakét nyoe neusaba, mak. Neusaba. Rasulullah pernah neupeugah bak Fatimah, "Fatimah aneuk lôn, na lôn ayah. Neuk, bila sidroe ureueng inong hamil neuk meutuwah, nyan ureueng inong nyan dari uroe phon hamil hingga melahirkan, nyan ureueng inong nyan tiep uroe tiep malam lam doa malaikat." Nyoe lakée meu'ah, teukeudi na mak kakak-kakak lôn nyang hadir malam nyoe droeneuh teungoh hamil, boh sibuleuen boh 2 buleuen, yakinkanlah malam nyoe dan dari phon hamil hingga neupeulahé aneuk suami singoh, droeneuh sabe lam doa malaikat. Malaikat-malaikat Allah neumeudoa lakée amphon desya droeneuh nibak Allah. Teuma Teungku, alhamdulillah, alhamdulillah, lôn teungoh hamil, berarti lôn sabe lam doa malaikat. Alhamdulillah. Na ureueng ban lheueh suntik KB barô geupéh boh padahlah bukan. Nya, bahagia that ureueng lam hamil. Pakon? Malaikat geumeudoa sabe keu ureueng hamil. Nyang keudua, neupeugah lé Rasulullah bak Fatimah, pabila sidroe ureueng inong meulahirkan, Allah peuamphon desya bandum. Nyang keulhèe, pabila ureueng inong meuninggai saat meulahirkan, ureueng inong nyang meuninggai watée meulahirkan, nyan ureueng inong nyan adalah syahid akhirat. Peue keuleubehan syahid akhirat? Ureueng syahid akhirat lam kubu Allah jaga bak azeub kubu mak. Neupeupré azeub kubu lé Allah Taala ureueng nyang syahid akhirat. Na hawa neupré azeub kubu? Jangankan pri ateueh kubu, Teungku, pri listrik sibuleuen geubayeue lé keuchik mantong bah galak di gampông. Peue lom pri ateueh kubu? Deungoe lôn peugah. Salasatun ya'simuhumullah min adzabil qabri. Na lhèe droe ureueng ma, na lhèe droe ureueng Teungku meutuwah, watèe meuninggai singoh, ya'simuhumullah, maksum ureueng nyan. Allah jaga ureueng nyan bak azeub kubu lhèe droe ureueng. Nyang peurtama neupeugah lé Rasulullah, "Al-mutawaffa yaumal jum'at au lailatal jum'at." Ureueng nyang meuninggai malam Jumat atawa meuninggai uroe Jumat, nyan ureueng nyan neujaga lé Allah bak azeub kubu. Geutuléh lam kitab Tangkeh Kaul, apabila meuninggai malam Jumat, uroe Jumat, ureueng nyan geuazeub lé Allah Taala, cuma sa'atan wahidah, seusaat sagai geuazeub lé Allah, seuteulah nyan geuangkat azeub nyan, hana geupeugisa lé azeub lam kubu sampai an kiamat terhadap ureueng nyang meuninggai malam Jumat, uroe Jumat. Hayeue Teungku, hayeue. Meunoe Teungku, kamoe bacut sang malam nyoe kureueng yakin meuh. Baroesa bak kamoe inoe Teungku kon na meuninggai ureueng malam Jumat. Teuma beliau nyan masa udeb u dayah hantom jak duek. Óh lheueh nyan majelis taklim pun hantom ijak. Iseumayang hana Teungku. Tapakat peugöt acara khanduri mulod sagai han item. Óh lheueh nyan boh sawét gob jih tukang plueng sabe. Kidée-kidée gob baléng pasoe barang cok uroe poh 3 malam ipeusoh lé jih. Paleng glak teulom bina rumoh inong janda malam minggu na jih. Maté malam Jumat nyan, nyan model ék pre ateueh kubu nyan. Seucara lahé matan hadis Rasulullah, malam Jumat, uroe Jumat meuninggai, Allah jaga ureueng nyan bak azeub kubu. Keu masalah lam kubu bainahu wa bainallah, hak gobnyan ngon Allah Taala, tugas geutanyoe berbaik sangkalah untuknya. Karena han meuninggai ureueng malam Jumat, han meuninggai ureueng uroe Jumat, meunyoe kon ureueng nyan adalah ureueng-ureueng pilihan Allah. Maka tugas geutanyoe peugah, zan até tanyoe beucroh keu ureueng nyan. Karena tanyoe até tajam that. Até tanyoe kok tajam. Seb tajam até tanyoe untuk brok zan keu gob. Na ureueng bak jalan takalon beungoh ôk kuneng, bajée kuto, luweue beukah. Ikheun ju lé até kana ureueng pungo barô jipô nyan. Padahai ureueng geuwoe blang bak lumpo beungoh. Nyoe lagée malam nyoe neuduek neueu até lôn, nyan macam lah até nyan. Seb tajam até tazan keu gob nyang kon-kon. Maka Rasulullah geupeugah, "Salasun la yakhlu minhunna ahadun." Lhée boh peukara, setiap manusia pasti na lhée boh peukara nyan. Lhée boh sifeuet, setiap manusia pasti na. Adakala na ban lhée, adakala saboh-saboh, salah saboh daripada lhée. Toh sifeuet nyang hana sunyi bak tanyoe neupeugah lé Rasulullah. Nyang peurtama sifeuet zannus su, brok zan keu ureueng. Nyan tanyoe bandum na, maka usahakan beugadôh. Nyang keudua neupeugah lé Rasulullah hasud, sifeuet iri dengki. Nyan bandum geutanyoe na. Asai leubeh gob ka sakét ulée teuh. Na ureueng peugöt rumoh payah tipék koyok tanyoe. Gob bloe moto tanyoe opname. Ipuwoe kulkas dua pintoe, gohlom culok cok, tanyoe ka sijuek bak taduek di rumoh. Nyan beutanda punya sifat iri dengki. Dan iri dengki nyoe Teungku meutuwah, seuring that teujadi saboh level. Awak meukat keulontong, sabe-sabe meukat keulontong. Ureueng jak u blang, sabe-sabe jak u blang. Awak kontraktor, sabe-sabe kontraktor. RBT, sabe-sabe RBT, iri dengki. Tukang becak, sabe-sabe tukang becak. Peureté bus, sabe-sabe awak bus. I kamoe teungku, sabe-sabe teungku, iri dengki. Awai malém, malém lôn i dayah. Pakon awai gobnyan peudong dayah i gampông. Awai lôn keumubuet watée lam dayah jameun. Awai lôn jak khutubah Jumat. Pakon uroe nyoe watée kuwoe gampông hana soe undang jih, kôb le ureueng undang. Saboh level nyoe iri dengki. Meunyoe beda level jareueng. Maka hantom taeu tukang RBT iri dengki keu supir blang, pakai jih 10 droe peunumpang idroe keujidroe. Hantom. Maka saboh level nyoe sering teujadi iri dengki. Maka sifeuet iri dengki nyoe neupeugah salah saboh sifeuet nyang hana sunyi manusia, artinya setiap geutanyoe pasti na, maka carông-carông tanyoe bak tajaga kiban cara beu ibadah. Nyang keulhée, nyang hana sunyi bak manusia neupeugah lé Rasulullah adalah tiyarah. Peue makna tiyarah? Yaitu merasa kesal ataupun cemas berlebihan. Lagée contoh, iklik kleueng. I rumoh na mak nyang ka sakét, mami ka sakét, iklik teuk kleueng. Nyan watée iklik kleueng teuingat, karab meuninggai mak droe. Sehingga hana jak lé u keudè, hana lé jak bak beuet. Meurumpok ngon watèe woe buet, hai hana deuh-deuh lé bak buet karab 3 buleuen, hana jak-jak lom. Hanjeuet lôn jak, mak sakét. Oleh asai ka lôn na jak buet, kai klik-klik, kok meuninggai mak lôn. Nyan geukheun tiarah, pasti tanyoe na uroe nyoe. Oleh nyan na istilah lom teukoh uleue keunan. Jak talinto bireuen, trok bak seuneurun cot jih, ikoh teu uleue beu raya. Geubeudôh geuwoe ju. Itelepon lé ngon, "Hai, hana trok-trok kah? Hana kujak lé ka kuwoe." Pakon, ikoh uleue saya bak seuneurun. Mai ikoh uleue bukan dua, kon takot mupok di bireuen. Keutika ikoh uleue tanyoe cemas berlebihan, sehingga hana jeuet tajak. Nyan ata nyan mak nyan hoak nyang berkelanjutan ibu. Hana nyan. Itanyoe tameutauhid beuna peunutôp. Wahdaniyah, esa Allah Taala, esa pada zat, esa pada sifat, dan esa pada perbuatan. Hana ureueng nyang mampu ciptakan perbuatan selain perbuatan Allah Taala. Bak watèe ikoh uleue, bèk na teujalok keu musibah. Meunyoe hana geucipta musibah lé Allah Taala, teutap han akan musibah mak. Watèe geuneuk bi musibah lé Allah, walau hana ikoh uleue teutap musibah. Maka meutauhid beuna peunutôp. Lagèe contoh lom mupok miong, nyoe nyang gawat. Watèe mupok miong dong khueb bajèe, peulimbot miong ngon bajèe jak tanom, óh lheueh nyan seudeukah sira, honda-honda pula. Lheueh pane ileumèe, pakon beusira, pakon han saka. Sira murah. Nyang aneh, watèe mupok miong dong, watèe mupok ureueng plueng. Nyoe nyang gawat. Watèe mupok miong dong, watèe mupok ureueng plueng. Pakon mupok miong na dong, takot musibah ukeue nyan. Ma pakon mupok ureueng na plueng, takot musibah aju ipoh ulèe keuluwarga. Nyan adalah geuboh nam tiarah, merasa kesal geutanyoe ataupun cemas yang berlebihan, nyan adalah tanyoe manusia hana sunyi neupeugah. Maka hal demikian mak tatulông jaga, bèk sampai terjadi bak geutanyoe, salah satunya brôk sangka keu gob. Watèe na ureueng meuninggai malam Jumat, uroe Jumat, beugöt dan nyan ureueng mulia, lam kubu Allah jaga bak azeub kubu. Nyang keudua, neujaga lé Allah Taala bak azeub kubu muadzin, tukang azan. Azan di masjid, azan di meunasah. Nyoe muadzin nyoe hebat mak. Lam kubu han neuazeub lé Allah Taala, dan lam kubu muadzin nyoe han brôk manyèt, teungku meutuah. 10 droe ureueng watèe maté singoh han brôk manyèt lam kubu, salah satunya manyèt muadzin. Soe mantong azan seulama 7 thôn, pakat ureueng seumayang jamaah, kataballahu lahu bara'atan minan nar, Allah tuléh ureueng nyan glah bak nuraka. Soe mantong azan seulama 12 thôn, pakat ureueng seumayang jamaah, wajabat lahul jannah, uroe kiamat ureueng nyan wajéb tamong syeuruga. Maka tanyoe nyang agam-agam teungku meutuah, aneuk muda, coba aduen meutuah meurunoe azan. Hebat muadzin, meurunoe azan. Meunyoe ka neumeurunoe azan, bèk cuma meurunoe lafaz dan irama, tapi meurunoelah pula adab-adab azan. Di antara adab azan teungku meutuah, watèe azan beuna ie seumayang, meukruh azan tanpa wudu. Nyoe na teumpat takalon, hai ka trok u masjid, hai ka trok u meulasah, bai meusujeum bak bintéh, tit, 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 langsong tamong u dalam, peudeh mic azan laju. Ie seumayang tan. Lheueh geuazan, barô geujak bak kulak geuatô ie seumayang. Azan tanpa wudu, hukumnya meukruh. Walau buet meukruh han cit keu desya, teutapi Allah Taala benci. Andaikan tatinggalkan buet meukruh nyan secara imtisal, tanyoe meurumpok pahala daripada Allah Taala. Maka watèe ka tameurunoe azan, adab-adab azan pun peureulèe geutanyoe beulajar. Di antaranya pula adab azan geupeugah watèe azan geuculok aneuk tunyok lam punyueng. Aneuk tunyok wie, punyueng wie, tunyok uneun, punyueng uneun, keupeue? Supaya nak bulat iteubiet suara. Meunyoe hana teuculok aneuk punyueng lam punyueng, nyoe su keunoe rot punyueng iteubiet ladôm. Keutika tado punyueng ngon aneuk punyueng, bulat su. Maka meunyoe peureulèe beuraya su watèe meudawa tu punyueng. Óh lheueh nyan lom, azan nyoe hebat. Di na tingkat hebat azan adalah lé para sahabat neurumpok azan nyoe di dalam lumpoe ureueng nyan. Di dalam lumpoe, keutika geusyariatkan seumayang jamaah mak meutuah, sehingga duek rapat sahabat deungon Rasulullah musyawarah, kiban cara tahôi ureueng seumayang jamaah. Hasil rapat musyawarah malam nyan, kheuk lancéng hôi ureueng seumayang jamaah, beudôh sahabat woe. Sehingga na salah sidroe sahabat Nama beliau Abdullah bin Zaid. Lam teungeut beliau nyan meuleumpo, na ureuëng ba lancéng. Geuhôi lé Abdullah bin Zaid, "Hai ureuëng ba lancéng hai, na neupeubloe lancéng nyan teuh lôn bloe?" Geutanyong lé ureuëng ba lancéng, "Keupeue nyan?" "Lôn nak péh hôi ureuëng seumayang jamaah." Geukheun lé ureuëng ba lancéng nyan, "Hai, bék tapéh lancéng, lôn peurunoe lafaz laén mantong nyang leubeh lagak dari suara lancéng jeuet." "Oh jeuet." Geupeurunoe teuk lafaz azan. Abéh geupeurunoe lafaz azan, ureuëng ba lancéng nyan jiôh. Keumudian geubalek lom geupeurunoe lafaz kamat. Seuteulah geupeurunoe lafaz kamat, ibalah watée suboh, beudôhlah Abdullah bin Zaid plueng bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, lôn meulumpo, ya Rasulullah." "Peue treuk tameulumpo?" "Lôn meulumpo na ureuëng ba lancéng lôn lakée bloe han geubi, malah geupeurunoe bak lôn lafaz azan dan lafaz kamat." Geukheun lé Rasulullah, "Lumpo gata beutôi. Beudôh gata jinoe jak bak Bilal, peugah bak Bilal yue azan, kareuna suara Bilal leubeh tinggi daripada suara gata. Beudôh jak peugah bak Bilal." Azan peurtama oleh Bilal bin Rabah. Teungoh geuazan lé Bilal mak bak suboh nyan, tiba-tiba geudeungoe lé Saidina Umar. Nyang Saidina Umar barô geubeudôh, geucok ridak geulimbot geuplueng Umar bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, lôn na lôn meulumpo, na ureuëng geupeurunoe lafaz azan keu lôn lagée nyang teungoh geuazan lé Bilal ipat nyan." Geujaweueb lé Rasulullah, "Lumpo gata beutôi." Bahkan neupeugah lam kitab, hampir belasan sahabat bermimpi dengan hal yang sama, di mana lafaz azan nyan sumbernya adalah lumpo para sahabat, lumpo sahabat jeuet keu dali, yang kemudian juga na ijma para ulama terhadap sunat azan mak meutuwah. Azan kon cuma geuyue bak seumayang. Makanya peureulée tameurunoe azan. Adak droeneuh nyang inong-inong mak meutuwah lafaz azan nyan beujeuet. Walau seumayang tanyoe inong hana azan, kamat mantong. Kamoe agam azan dan kamat. Di mana azan nyoe peureulée neumeurunoe? Lam bab azan geutuléh, sebagaimana sunat azan bak seumayang, na padum boh teumpat laén juga sunat azan. Di antaranya geuyue azan ketika kebakaran. Tutong rumoh, tutong keudè, tutong meulasah, geuyue azan. Nyang bék na azan lé ureuëng teuk brôk. Hah? Geuteuk droe teuk. Óh lheueh nyan geuyue azan lom ketika na ureuëng brôk akai, na ureuëng meulhö, na ureuëng gui ôk kareuna lakoe seulingkuh, nyan bék neupeublah na azan. Nyoe, di Keubireuen mak na keujadian, di likot Kapolres Bireuen na dayah saboh. Kamoe hôi Abia, mungken ureuëng nyoe geuturi. Sehingga saboh watée Abia neuwoe, ku Saipul nan beliau. Neuwoe Abia, bak keudè na ureuëng teungoh meulhö. Geupeudong moto Abia, geuhayeu ridak geuazan. Awak meulhö nyan saboh-saboh ijak. Bak ureuëng brôk akai, geuyue azan. Nyoe cit neupraktek sigoe teuk. Óh lheueh nyan geuyue azan lom ketika na ureuëng susah. Fi mahmum geupeugah. Teuh na ureuëng susah azan. Droe mak meunyoe na susah meurumpok ngon gurée nyan. Teungku-teungku nidong ilée, peue na azan siat. Hai peue azan ureuëng janjian, tuan teungku susah ngon na azan siat. Bak ureuëng susah geuyue azan. Tanyoe nyang muda-muda na ngon kadang bak keudè iduek ngon glah kupi cék nyan. Ijawa kupi itam rab putéh. Tahôi, jawa tahôi, tapéh bak bahô, oh, tahôi that. Susah lôn. Peue susah lôn? Hai barô lôn beulapan tunangan keudè u Sigli. Man tunangan susah. Hai kiban han susah jeulamé, 12 manyam barô kuba dua tinggai 10 teuk. Bunoe kubaca beurita, simanyam ka 7 juta, ka bayang ju keudroe. 10 manyam 70 juta, saboh cék taé, han meurumpok pèh dit na. Susah, aci duek beutimang. Iduek ujong ngon limong, ta-ta di sampai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Peue ka azan bak keudè gob, ka duek ju ilée. Abéh azan tanyoe, kiban mantong susah. Bak hi sang meutamah juju. Bak ureuëng susah geuyue azan. Lôn teungku sabe na ureuëng azan, tapi susah meutamah juju, hana gada-gada. Na cara laén untuk gada susah, na. Geuyue baca, "Bismillahirrahmanirrahim, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Beuleu baca, insya Allah gada susah. Sabe na kubaca teungku, hana cit gada susah. Na cara laén. Berziarahlah ke kuburan. Ziarah kubur mengingatkan tanyoe kepada maté, mak. Jak-jak bak kubu supaya nak ingat tanyoe keu maté. Nyang keudua, jak bak kubu supaya nak gadôh susah. Supaya nak gadôh susah, jak bak kubu. Ka lheueh Teungku barosa padub uroe lheueh seumayang leuhô lah duek-duek bak kubu, kuburan umum, hana cit gadôh susah. Pajan neujak, lheueh seumayang leuhô, ijak lheueh seumayang mugreb. Na Teungku malam baroe lhèe goe mugreb, kalau jak hana cit gadôh susah. Malam nyoe meunyoe na susah, woe dakwah keudeh bak kubu jih. Ziarah kubur menghilangkan kesusahan, dengan azan pula gadôh susah. Óh lheueh nyan geusunatkan azan lom keutika na ureueng isandrong. Hinoe peue ikheun? Teumamong, masruk, peue nan, pok-pok. Barang kapeue jeuet. Nyan keutika na ureueng isandrong nyan azan. Óh lheueh nyan geuyue azan lom keutika na ureueng beungéh. Geutanyoe peurumoh tiep beungoh, tiep cot uroe preh suami peue eungkôt peue bulèe. Lé suami geutanyoe lé ayah, saboh uroe watèe geukeureuja han jeuet keureuja, pakon ujeuen ngon maté lampu. Poh 10 geuwoe ayah, hana geupuwoe sapeue. Biasa poh 10 ka na eungkôt, ka na bulèe bak honda geuh. Ban taeu uroe nyan geuwoe kosong sapeue dan takheun kosong that uroe nyoe. Hai kiban han kosong ka taeu ujeuen maté lampu kiban takeureuja. Idroeneuh nyan ujeuen bacut han leupah neukeureuja. Neukalon lakoe ka ramulah jih lalu ujeuen pucôk yue leupah geuék kok. Idroeneuh cit lakoe bangai, nyan bukan bahasa bangai, keupanyang jujur. Keutika peurumoh beungéh di rumoh ayah meutuwah, tanyoe seuleu mantong. Kon Teungku hai kudeungoe lé pèt-pèt, seuleu mantong. Kon rencana ku nak teubiet bak keudè, bak pok droe-droe, hana payah. Neuwoe u rumoh, neudong bak ruang tamu teungoh beutimang. Peue kupeulaku na azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ukeue lé mak, peue azan poh 11. Bak ureueng beungéh geuyue azan. Beungéh sabab Iblih, beungéh sabab syaitan. Iblih ngon syaitan akan iplueng keutika ideungoe azan. Maka meurunoe azan. Le that teumpat geusunatkan azan, teumasuk watèe lahé bayi aduen meutuwah. Tanyoe nyang muda-muda aduen meutuwah teungoh tameukeuluwarga, kadang peurumoh tanyoe na ibeuet inoe bak walét, tanyoe juga na tabeuet inoe bak walét. Teuntèe rumoh tangga meunyoe na beuet, panggilannya Abi Umi, walaupun beuet sibuleuen sapoh. Ha, peurumoh beuet bajuri, ilakoe beuet matan takrib, Abi Umi cit. Sikureueng buleuen lheueh meunikah, alhamdulillah, kana nyak geumudah raseuki, beureukat ureueng inong teuh. Karena salah saboh tanda ureueng inong beureukat, putra, lheueh meukawen, bagaih hamil. Mim barakatil mar'ah, tanda ureueng inong beureukat, sir'atu tajwid, bagaih kawen. Nyang keudua, sir'atu rahimah. Lheueh kawen, hamil laju mudah. Kon hamil di luwa nikah, lheueh nikah hamil. Nyoe hamil di luwa nikah kon beureukat, nyan beureukat. Nyan beureukat. Sehingga watèe meulahirkan ureueng inong ikheun lé peurumoh teuh, "Abi, sinyak ka lahé." Peue teuma? Hai geupeugah watèe kamoe beuet watèe lam bajuri uroe nyan keutika lahé bayi nyoe geuyue azan. Ilakoe hana ibeuet lam bajuri meudan takrib, hana meurumpok mungken. Sehingga ikheun, na azan Abi han, teuma keupeue kujak mon ayah ya. Panggilan Abi Umi, azan ayah tuan, malèe abi-abi laén. Maka bak bayi lahé, azan mak meutuwah. Azan bak aneuk miet ban lahé, jeuet geuazan lé ureueng agam, pula jeuet teuazan lé geutanyoe inong mak. Muadzin ureueng hebat, watèe maté, lam kubu han brok manyét, muadzin ureueng hebat, lam kubu han na azeub lé Allah Taala. Nyang keulhèe, ureueng nyang han na azeub lé Allah Taala lam kubu, itulah syahidun, ureueng syahid. Adakala syahid donya akhirat, adakala syahid akhirat. Adapun syahid donya, nyan han neupeupreh azeub lé Allah Taala lam kubu. Toh syahid donya, ureueng ijak ijak muprang kafé, kon tujuan bela agama Allah, tetapi semata-mata ria, semata-mata sum'ah, semata-mata hanya untuk ijak cok harta ghanimah lam prang kafé nyan, nyan bila maté lam prang, nyan syahid donya han geupeupreh azeub lé Allah Taala lam kubu. Adapun meunyoe syahid akhirat, syahid donya akhirat, preh azeub bak Allah lam kubu. Toh syahid donya akhirat, meuninggai lam prang kafé tujuan bela agama Allah. Syahid akhirat, lagèe umpama ureueng meuninggai lam beuet mak meutuwah, teungoh neudeungoe dakwah, teungoh ikot majelis taklim ngon walét, teungoh beuet, meuninggai. Nyan meuninggai teungoh tabeuet, syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu. Maka lôn sering lôn peugah-peugah mak, watée sakét mak meutuwah, watée sakét ayah meutuwah, keubeutulan malam nyan majelis taklim ngon Walid, usahakan dak jeuet bék neupré mak. Teuma Teungku hai lôn jak preh ngon nyang na bak honda lakée ék. Hinoe Teungku hana meu-eu bak honda jak ngon tapak bak beuet, peugah bak aneuk dara nyan, "Kakak, ya intat mak si aneuk u balak u dayah. Hai mak sakét bék neujibeuet, kon kakak bah kubeuet kadang soe doa teuka lé Allah teungoh lôn beuet untuk meuninggai." Meuninggai teungoh tabeuet, syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu mak meutuwah. Toh lom, ureuëng meuninggai meuseupet ngon bangunan, lagée umpama gempa bak geutanyoe uroe nyan 2000 beutôi? 2017. Ka ramé nyang meuninggai meuseupet ngon bangunan malam nyan, hana geurumpok beudôh, hana geurumpok teubiet. Nyan meuninggai meuseupet ngon bangunan, nyan pula geukira syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu. Ureuëng meuninggai tutong, ureuëng meuninggai musibah bak jalan, ureuëng meuninggai karam lam laôt, teumasuk tsunami Banda Aceh, nyan bandum nyan syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu. Teumasuk ureuëng meuninggai gara-gara peunyakét taun, geumpama corona baroesa, kalaulah corona nyan nyoe taun ka tai beuna-beuna. Nyan meunyoe memang corona nyan nyoe taun dan meuninggai keubiet seubab corona, nyan adalah syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu mak meutuwah. Teumasuk syahid akhirat, ureuëng meuninggai seubab mabeutun, maté ipoh lé pruet. Kiban makna Teungku meuninggai ipoh lé pruet, kon meugiduek ngon pruet raya nyoe. Peue cit meuninggai seubab peunyakét lam pruet. Meuntah cirét meuninggai, syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu. Seubab lambông meuninggai, syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu. Oma Teungku bah, kamoe sukon nyoe rata-rata lambông. Malam nyoe sang kamoe meucok kesimpulan hana meuubat lé. Peue cit preh maté. Sakét lambông neumeuubat, han puléh meuninggai seubab lambông, geukira maté nyan mabeutun ipoh lé pruet, syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu. Toh lom, teumasuk meuninggai seubab asyik, meuninggai seubab jatuh cinta. Nyan meuninggai ya seubab jatuh cinta, syahid akhirat. Syarat dua, ureuëng nyang tanyoe cinta nyan hana jiteupeue tanyoe galak keu jih, dan ureuëng nyang tanyoe cinta nyan tanyoe hantom peureunah tapeubuet maksiet. Peurasaan cinta luar biasa, tapeutheun cinta nyan trok maté teuh, syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu. Toh lom, teumasuk nyang phon lôn nak peugah bunoe mak, ureuëng inong nyang meuninggai keutika meulahirkan, nyan syahid akhirat, walau minaz zina, geutuléh lam kitab, walau melahirkannya itu daripada hamil yang disebabkan oleh zina. Lagée mak. Sidroe ureuëng inong, sidroe aneuk dara hana mupu bak meu'en-meu'en ngon ureuëng agam, hamil. 2 buleuen, 3 buleuen hamil. Cok HP telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abang sehat?" "Sehat deh." "Idroe keuh?" "Kureueng, Bang." "Sakét keuh?" "Nyoe." "Peue sakét?" "Lambông." "Kon." "Peue cit geutut?" "Kon cit." "Peue sakét keuh?" "Bang, lôn hamil." "Ho hamil keuh?" "Hai peue tho kon droe?" "Pajan?" Uroe nyan tragedi 1808. Tanggai 18 buleuen 8. Jadi, hai peue jadi neupeugah lôn tanggong jaweueb. Oke, ipeumaté HP, igeuti ban moto Jakarta lheueh dagang. 3 buleuen, 4 buleuen, 5 buleuen, hingga 9 buleuen. Tapeuseulamat keuhamilan seubab zina, bak watée tapeulahé aneuk zina nyan, teukeudi Allah meuninggai deh, nyan pula teumasuk dalam syahid akhirat. Nyoe bék salah muphom. Bék enteuk muphom jih peugah dakwah malam nyoe geupeugah jeuet meuzina. Meuzina hareuem. Bék salah muphom. Amramah lôn. Meuzina teutap hareuem. Watée ka hamil neupeuseulamat hamil nyan hingga meulahirkan, bak tapeulahé aneuk zina nyan meuninggai, nyan nyang syahid akhirat. Keucuali geupeugah meuninggai seubab menggugurkan kehamilan, nyan nyang kon syahid akhirat. Peue cit Teungku, caheueng taboh nan. Nyan. Sidroe aneuk dara woe kuliah, trok rumoh badan mangén. Geu-eu lé mak muntah, meuleuôk-leuôk, geukheun, "Pakon kakak?" "Ho mak, lôn woe lam ujeuen, nyoe hana lôn sôk mantée." "Ah, ci cok minyeuk kayèe putéh bak mak urot." Geuh. Cok minyeuk kayèe putéh geujok bak mak, geuurot, geuurot lé mak. Watée geuurot lé mak, ureuëng tuha muphom, ban geu-eu lagée-lagée pruet meulaén bacut. Nyoe geutanyong lé mak, "Nyoe pakon nyoe? Pakon nyoe keumang bacut bagi pruet keuh?" "Sakét." "Sakét mak, pakon?" Pakon keumong nyoe? Oh, mak, peue na kamoe na batée? Hana, pakon cit nyoe? Oh, mak, pakon, oh, pakon nyoe? Na rubah keuh? Hana, mak, pakon cit nyoe? Bèk meungéh mak, lôn hamil. Hai, soe hamil keuh? Hana, mak, hamil hana, pakon cit hamil? Hana, lôn woe kuliah baroesa rhot laptop. Ma rhot laptop hamil? Kai peugah lé man nyang ba Honda, yue peugah keudeh bak ulèe tutut Trienggadeng. Bak soe? Bak Bang Jan. Pakon bak nyan yue peugah? Awaknyan na ubeng bungong sajan. Hai, nyan aneuk lam kandungan nyan han kutung bah. Nyan aneuk nyan hana yah, hana meulintèe keu ilôn, han patuh. Peugugur. Bak cara hom tu, kok jipeugugur. Imita cara, imita cara, ipeugugurlah aneuk tersebut. Ketika dipeugugur, thup meuninggai, nyan meuninggai nyan kon syahid akhirat. Aneuk nyang na lam kandungan, walau hamil zina, nyan aneuk nyan hana salah. Sehingga uroe nyoe kadang-kadang ureueng jak peugugur pakon, karena merasa malèe, karena takot ipeugah aneuk bajeue, kon aneuk bajeue, peue cit aneuk si bajeue. Hana salah aneuk nyan, nyang salah itulah ma ngon yah sagai. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureueng syik lôn, teukeudi meuninggai saat melahirkan mak meutuwah, nyan tanyoe syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu. Sakét hamil, sakét melahirkan neusaba mak, karena tanyoe kon Aminah, aneuk nyang tapeulahirkan Rasulullah. Sedangkan Aminah ketika hamil dan peulahir Rasulullah, beliau hana hék, hana sakét dan hana lelah. Itulah mukjizat nyang kelima. Dua boh teuk. Kemudian yang keenam, mukjizat yang terjadi manakala lahir Rasulullah. Beliau dipeulahé oleh Ibunda Aminah tanpa darah dan ketuban. Putéh gleh meucahaya tuboh Rasulullah. Beda ngon lahé tanyoe. Itanyoe meulabu ngon darah, itanyoe meubalot deungon ketuban. Bahkan mak geutanyoe teungku meutuwah, limong boh ie geukorbankan keupada geutanyoe aneuk, hana aneuk nyang mampu bayeue ie nyan hingga an kiamat. Nyang peurtama darah nyang mak rhot, ie darah nyan hana aneuk nyang mampu bayeue. Bahkan na mak nyang peundarahan, seubab peundarahan mak neuwoe meuhadab Allah. Nyan ie darah mak nyan han ék tabayeue teungku meutuwah. Nyang keudua ketuban mak. Bila mak leubeh awai bicah ketuban, mak han mampu neupeulahé tanyoe normal, payah neuplah tuboh deumi geutanyoe aneuk. Hase hinoe Pidie Jaya nyoe, payah plueng keudeh u Banda Aceh. Han hase di Banda Aceh, payah plueng u Jakarta. Han beureh di Jakarta, payah plueng keudeh u Malaysia deumi aneuk ureueng inong geutem plah tuboh. Sayang ureueng syik inong keu aneuk sayang. Peungorbanan mak keu aneuk leubeh rayeuk keutimbang peungorbanan ayah. Sidroe mak geutem plah tuboh, kadang-kadang sampai peuet goe. Aneuk sa, aneuk dua, aneuk lhèe hingga aneuk keupeuet, ban peuet goe geuplah tuboh lé mak meutuwah deumi aneuk. Tatanyong bak ayah, padum goe ayah geutem kheun si asoe deumi aneuk, jangankan dua goe, meusigoe hana teuh. Nyan. Ikheun lam yah keuneuk si asoe neujok keu lôn beu. Hana teuh. Peungorbanan tanyoe inong mak luar biasa. Maka ayah meutuwah beusayang keu mak. Beusayang keu ureueng inong, hék ureueng inong. Lôn akui mak, kamoe ka lheueh meukeuluwarga, meukalon kiban hék ureueng inong, meuakui, memang leulah. Ulôn nyang na aneuk bayi, taéh malam, imintu bak droe teuh, jaga-jaga, ipoh-poh lhèe malam teutap ilakèe ASI, leulah tanyoe. Kadang beungoh tabeudôh, lom deuh taseumayang suboh, ka taraba pingan bak mon, óh lheueh nyan ka tatagun bu, ka taseumanoe si abang jak sikula, óh lheueh nyan tarôn brôk, tapreh eungkôt, óh lheueh nyan tamakon cot uroe, pajoh bu, rhah pingan lom. Óh lheueh nyan lheueh-lheueh ho nyan ka tarôn brôk lom, seupôt ka tapeubèrèh aneuk jak bak beuet, malam ka taintat aneuk bak beuet, poh 10 geuwoe, dan istirahat geuwoe ureueng nyoe, hék teulah. Hana tarumpok piôh hék. Leulah ureueng inong leulah. Maka peungorbanan ureueng inong luar biasa. Dak teukeudi meupèk-pèk ureueng inong sigoe-goe teungku meutuwah, neuseungab mantong, hana payah nak kheun barangkapeue. Memang tanyoe inong sigoe-goe meupèk-pèk na bahasa watèe takheun, hanyi kunyueng murangga. Nyan memang bahasa nyan hana teuthèe untuk taplôh pikiran teuh. Maka watèe karu lam rumoh tangga, lé lakoe beurhak untuk seungab. Pakon? Karena geudenden peurumoh geukheun keu lakoe, geutaleuek lakoe walau siribèe, harôh taleuek. Teuma ladôm ureueng agam asai ka meupèk-pèk peurumoh teubiet. Ka jiôh dari rumoh tu, doh na kurang tiga. Lanjut cit bangunan tadi. Tadeungoe, takhém lé keudroe. Memang hana beurhak untuk tadhôt ureueng inong. Hék, hék, tinggai roh bèk-bèk. Peungorbanan mak luar biasa, geuplah tuboh deumi geutanyoe aneuk, Ketuban mak hana aneuk nyang mampu bayeue. Kemudian nyang keulhèe, ié susu nyang tapiep bak mak seulama 2 thôn sapoe. Tari mamak geutanyoe, lagak tuboh mak geutanyoe, bisa reuloh ngon tapiep saripati tuboh mak, hana aneuk nyang mampu bayeue até mak. Nyang keupeuet, ié mata nyang jiteubiet bak mata mak bulut boh mieng, saat geupeutheun sakét tuboh geupeulahé tanyoe, hana aneuk nyang mampu bayeue ié mata mak. Óh lheueh nyan nyang keulimong, ié reuôh nyang jiteubiet bak tuboh mak. Saat mak geuteubiet beungoh ka tumpah seumula bak gob, geutumpah boh pupuk sawét bak gob, geutumpah jak seumeusét lam pineung gob, geutumpah jak pot coklat gob, dua lapéh bajèe geusôk lé mak, tumbôh ié reuôh. Hanya geupike keu péng 60 ribèe, nak na peue geujok keu aneuk, geutheun jaroe jak sikula jak bak dum. Maka coba adoe meutuwah, aduen meutuwah, hargai ureueng chik, nyang di mana pengorbanan mak, pengorbanan ayah keu geutanyoe luar biasa. Meunyoe peureulèe lam udép nyoe beutrok hajat cita-cita, ngon mak ngon ayah beugöt. Ngon mak ngon ayah beugöt. Ridhallah fi ridha walidaihi, ridha Allah tarumpok bak ridha dua droe ureueng chik. Peue barangkapeue peugah bak mak. Miseue na reuncana taneuk bloe lampôh, na reuncana taneuk pula sawét, óh takalon modal han sép, peugah bak mak. Kon jak lakèe, peugah bak mak, "Mak, neumeudoa, beumudah raseuki, reuncana lôn nak bloe glé nyan mak 3 hektar, lôn nak boh sawét di dalam." Nyoe ladôm-ladôm ureueng agam asai ka hayeue meupeurumoh hana meupéng, kadang-kadang hana lé bithèe bak mak. Na kadang-kadang ijok péng pangkai lé peurumoh, buka keudè, lôn putôh tuléh nan droe, tuléh nan peurumoh, meukat bajèe, meukat silop, meukat lontong. Hana peugah bak mak meusapeue pih. Tinggai saboh uroe geuteubiet mak lhèe ho geujak. Geu-eu di lôn putôh na saboh keudè meutuléh nan droe ngon nan peurumoh. Geutanyong lé mak, "Abang, baroe na mak lewat rot lôn putôh lôn. Mak kalon na keudè meutuléh nan gata ngon nan peurumoh. Beutôi nyan abang keudè droe keuh nyang meukat bajèe ngon silop nyan?" "Beutôi, Mak." "Mah na keubeukah sapeue ngon bak lôn?" "Iseuôt siapa?" "Adak lôn peugah bak droeneuh mak, kon hana ide cit." Ban ka kaya hana deuh lé ide mak. Adak meudeh kon jeuet neuk kapeugah bak lôn uroe peusijuek, uroe buka phon lôn peugah ulôn ka. Itu jeuet jaweueb hana ide. Ban ka hayeue hana deuh lé ureueng chik. Hana deuh lé ide mak, hana deuh lé ide ayah. Nyan tuboh berai pih po ide. Engka ide mak ngon ide ayah. Maka coba aduen meutuwah, adoe meutuwah. Meunyoe peureulèe udép seunang, ngon mak ngon ayah beugöt. Peue barangkapeue cukôp bak mak, yue meudoa bak mak. Doa ureueng chik keu aneuk mustajabah. Mak aulia bagi aneuk. Mak keuramat terhadap aneuk. Bahkan na gurèe geupeugah, sidroe mak ibarat 70 droe Abu Ibrahim Waila. Maknanya apa? Abu Ibrahim Waila tanyoe turi beliau aulia. 70 droe aulia, itulah ibarat sidroe mak geutanyoe. Ibu itu adalah aulia yang tidak bersorban terhadap geutanyoe aneuk nyang keumeutuwah. Peugah yue doa bak mak. Rasulullah geupeugah lam hadis, "Salasatu da'watin," lhèe boh doa mustajabah, "la syakka fihinna," hana ragu teuka han geutueng lé Allah, lhèe boh doa. Nyang peurtama doa mustajabah geupeugah lé Rasulullah, "Da'watul mazlum," doa ureueng nyang tanyoe zalim. Tanyoe kareuna ureueng kaya, ureueng raya, su peuseuk-peuseuk lampôh ceue gob. Tazalim tanoh gob, tacok hareuta gob. Da'watul mazlum, ureueng nyang tanyoe zalim nyan. Bila geumeudoa, bila geumeudoa bahaya terhadap geutanyoe, beuhati-hati, beusibak. Nyang keudua, doa nyang mustajabah, da'watul musafir, doa ureueng lam musafir. Na intat linto Banda Aceh, na intat linto keudeh u Langsa. Peurjalanan Banda Aceh Langsa, tanyoe mak, tanyoe teungku meutuwah lam musafir, beu le baca doa lam musafir. Pakon? Doa ureueng musafir mustajabah. Kadang-kadang lam gampông na ureueng kaya beurangkat haji, beurangkat umrah, geupeugöt acara syukuran khanduri, geuundang beudôh beurangkat, jak. Kadang-kadang watèe tajak, walau trok keunan hana bu, hana meudaleh. Tatanyong miwa neujak umrah nyoe, nyoe miwa, enteuk watèe lam moto, lam bus nyoe, ataupun teungoh neuduek peusawat, neumeudoa sikrek miwa beuh keu lôn. Peue geumeudoa nyoe? Neumeudoa miwa kon beuna jodoh. Da'watul musafir, doa ureueng musafir mustajabah. Óh lheueh nyan nyang keulhèe, da'watul walid alal walad, doa ureueng chik keu aneuk, nyan doa nyan mustajabah. Maka peue barangkapeue peugah hai bak mak, bèk jeuet keu aneuk nyang teumeureuka ngon ureueng chik. Meunyoe teumeureuka ngon mak teungku meutuwah, ureuëng syiek meutuwah, tanyoe ingat watée tawoe meuhadab Allah, naudzubillah, kreueh lidah teuh han leupah tabaca kalimat la ilaha illallah. Neukalon kisah, mungkin sering neudeungoe. Masa Rasulullah, sidroe pemuda namanya Alqamah. Hana deungoe lé, ya? Ha. Alqamah bak saboh watée sakét, keuneuk meuninggai. Beudôh peurumoh Alqamah, yue jak sidroe ureuëng bak Rasulullah jak peugah. Tinggai lé Rasulullah trok beurita Alqamah sakét, neupeugah bak peuet droe sahabat, Bilal, Ali, Salman dan Ammar, beudôh ureuëng gata jak kalon Alqamah sakét siat, beudôh beurangkat. Watée trok bak rumoh Alqamah, mak meutuwah, teungku meutuwah, neukalon Alqamah lé para sahabat meulaén bacut. Neupintat deungon kalimat, "La ilaha illallah." La, teugleueng lidah Alqamah, han leupah geubaca. Berulang kali geupintat, han leupah geubaca, kreueh lidah. Beudôh Bilal plueng bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, Alqamah meulaén, ya Rasulullah. Kamoe pintat deungon la ilaha illallah, hana leupah geubaca, kreueh lidah." Peue treuk neutanyong lé Rasulullah bak Bilal, hana neutanyong keuban hubungan pulan-pulan. Nyang neutanyong lé Rasulullah, "Alqamah mantong na ureuëng syiek?" "Mantong, ma, ayah hana lé." "Beudôh gata peugah bak ibunda Alqamah yue jak keunoe siat, meunyoe han ék geujak preh dih bah lôn jak." Beudôh ibunda Alqamah beurangkat meuhadab Rasulullah. Watée meurumpok ngon Rasulullah, geutanyong lé Rasulullah bak ibunda Alqamah, "Kiban keuadaan Alqamah aneuëk droeneuh?" Geujaweueb lé ibunda, "Ya Rasulullah, Alqamah aneuëk lôn saleh, ya Rasulullah. Taát that, iseumayang, ipuasa, ipeuseudeukah, saleh that aneuëk lôn." Keudua kali neutanyong lé Rasulullah, "Kiban hubungan droeneuh beusama Alqamah?" "Ya Rasulullah, Alqamah sabe-sabe peusakét até lôn, ya Rasulullah. Alqamah hantom ideungoe haba lôn. Alqamah sabe-sabe ideungoe haba inong deuh. Teumeureuka Alqamah ngon lôn, ya Rasulullah." Kheun Rasulullah bak para sahabat, "Beudôh gata bandum peusapat kayée, peudeb apui beuraya, bah tateut Alqamah i donya, bék lé neuteut lé Allah teungoh uroe kiamat." "Ya Rasulullah, han sampoe até lôn kalon, ya Rasulullah, aneuëk lôn neuteut dikeue mata lôn, boh até lôn." "Meunyoe han sampoe até takalon lôn teut, peumeuáh keusalahan Alqamah." Neupeumeuáh oleh ibunda. Beudôh Bilal geuplueng bak Alqamah, barô trok Bilal di luwa, teudeungar suara kalimat, "La ilaha illallah." Barô leupah geubaca kalimat la ilaha illallah, seuteulah nyan Alqamah meuninggai. Geutamong Bilal u dalam, Bilal beurpidato di hadapan para sahabat, "Wahai sahabat bandum, nyang membuat Alqamah bunoe han leupah geubaca la ilaha illallah karena murka ibundanya, that nyoe Alqamah ka leupah geubaca la ilaha illallah, itulah karena ibundanya telah memaafkan akan kesalahan Alqamah." Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, aduen meutuwah, adoe lôn ban bandum, bék jeuet lah geutanyoe sibagoe aneuëk nyang teumeureuka ngon ureuëng syiek, khawatir geutanyoe ya teuh, naudzubillah, tawoe bak Allah teungoh kreueh lidah han leupah tabaca la ilaha illallah. Lôn tanyong sikrek, na hawa neuudeb seunang? Na hawa neuudeb beubahgia? Na hawa neuudeb nyoe beutrok hajat cita-cita? Na hawa neubeulewat P3K? Ayah reuncana tamong P3K. Ngon mak ngon ayah peugah. Meunyoe göt ngon mak, göt ngon ayah, ubé na hajat cita-cita neupeutrok lé Allah. Lôn peugah saboh kisah mak. Sidroe aneuëk muda jameun, nama aneuëk muda nyan Si Amat. Kon Si Amat Sukon. Buet Si Amat hari-hari keumawé jih. Asai ka beungoh cok geukawé duek bak binéh krueng keumawé. Saboh uroe teungoh keumawé Si Amat lewat ureuëng cukôp ramé. Bajée pun lagak-lagak, iteutôb lé Si Amat. "Bang, ho nyang ramé-ramé that?" "Kamoe meujak u kota siat." "Peue acara teuma di kota ramé-ramé that, neuba lôn hai?" "Na lomba cerita 7 uroe 7 malam, meunyoe ék tapeugah cerita 7 uroe 7 malam, hadiah ipeukawen ngon aneuëk raja." Watée ideungoe lé Si Amat kawen ngon aneuëk raja, geukawé bak jaroe ilée. Ipike lé Si Amat, péng keumawé jangankan aneuëk raja, aneuëk keuchik han meurumpok. Iboh geukawé iwoe teuh, sira woe nyan itanyong, "Hah, 7 uroe 7 malam nyan kon treb?" "Beutôi." Meunyoe hana bahan tapeugah cerita, hôi ba. Hai 7 uroe 7 malam, peue dah neupeugah. Malam nyoe lôn mantong 2 jam 30 menit. Menurut informasi, ikoh Teungku. Kiamat hana ipeurumeuen keu koh Teungku, aneuk raja beumeureumpok kawén ngon jih. Iwoe jih piôh rumoh, ureueng nyoe beurangkat di kota. Trok u rumoh ipeugah, "Ma, uroe nyoe hana lôn keumawe, Ma, bah. Pat tajak nyoe?" "Lôn jak kota, jak, Ma. Na lomba, Ma, di kota kan, lomba cerita, Ma, 7 uroe 7 malam. Meunyoe ék tacerita, Ma, hadiah keu ipeukawen ngon raja, Ma. Nyoe gadoh teukeumawé, han jak kawen." Ureueng tuha lihek. Neuk, 7 uroe 7 malam nyan treb, kon siat. Na bahan keuh? Nyan meunyoe hana ka ék kapeugah cerita 7 uroe 7 malam, hôi ba keuh. Kadu inoe mantong ka keumawe-keumawe kon. Peugah lé ureueng nyoe, "Mak, nyan ék tapeugah cerita, ikoh Teungku." Bèk kajak, lôn ka tuha. Kah aneuk keu saboh sagai, ikoh Teungku maté keu di istana raja, soe hireuen lôn. Maté lôn lam rumoh nyoe hana soe kalon brok manyét lôn. Bèk kajak, bèk kajak. Mak, teunang. Doa droeneuh, ridha droeneuh, idin bak droeneuh, seulamat aneuk droeneuh, Mak. Neu singoh kupuwoe meulintèe aneuk raja. Ya? Ka keuh neuk meunyoe meunan kapeugah, beurangkat. Karena sidroe mak meunyoe ka tarayu peulom tapujoe keuh ubé. Nyoe mak neubi pangka aja. Nyoe insya Allah meunyoe ridha droeneuh, seunang até droeneuh, singoh meuh kupuwoe keudroe. Keubi lé mak. Maka beuteudoh jak rayu mak, hayu mak tanyoe. Sehingga beudoh neuk beurangkat, ridha mak, doa mak keu gata beurangkat. Trok si Amat u kota, pendaftaran ineuk trok karena jih tilat. Oh, lôn sidroe teuk bèk lé ka trok. Ha, ijok lah nomor undian keu si Amat, thab itôp pendaftaran. Peugöt lah panggong saboh, panggong sayembara, sandiwara, lomba tôp cerita 7 uroe 7 malam. Soe nyang ék peugah cerita 7 uroe 7 malam, hadiah ipeukawen ngon aneuk raja. Ipeugöt panggong, walau han saban lagèe panggong tanyoe malam nyoe. Ikeue panggong Al-Ghojong, tukang koh Teungku nyang han ék peugah cerita. Bak sagoe panggong aneuk raja siblah, blah nyoe dewan juri. Na meja duek, na kupi-kupi ureueng nyoe. Sehingga ikeue panggong na tenda peserta lomba. Protokol tukang hôi. Sidroe, sidroe, sidroe hôi. Na nyang peugah cerita 2 uroe 2 malam, habéh bahan, na beutôi Teungku. Na nyang peugah cerita 3 uroe 3 malam, beutôi Teungku, 4 uroe 4 malam, beutôi Teungku. Nyang cukup sakét, na peserta 6 uroe siteungoh ka iputa cerita, hana mampu peugah lé teungoh uroe teuk, beutôi Teungku. Si Amat bak iduek ikeue panggong, ieu teuk. 6 uroe teungoh, beutôi Teungku. Latih si Amat ka jadeh tinggai mak seulai gampông. Hana lé mak, neupeumaáh desya lôn mak. Neupeugah bak ureueng nyoe mak, nyoe saweue-saweue droe sidroe nyoe. Hana kuwoe lé mak. Eungkôt meunyoe peureulèe neumutang mak, han ék neubayeue donya, tabayeue uroe akhirat nyoe. Hana kuwoe, hai 6 uroe siteungoh, beutôi Teungku, ini padum uroe neupeugah cerita. Ubé na peserta bandum, beutôi Teungku. Tinggailah si Amat undian terakhir. Ihôi lah lé protokol, Amat dipersilahkan. Al-Ghojong hana ipeutreun lé parang, ipeuki tiga peutreun. Ék lah si Amat, cok mic peugah haba jih. Mulailah si Amat bercerita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dilèe na sidroe ureueng kaya, cukup brat kaya, padé meutong-tong, meugunong-gunong, meugunca-gunca. Nyoe ka cerita lam cerita teuma. Lé ureueng kaya nyan hantom pernah geuboh zakeuet, teukeudi Allah geukirém bala daruet. Ijak daruet padum boh sagai, icok padé sineuk iba lé. Icok sineuk padé iba lé, icok sineuk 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 iba lé. 2 uroe 2 malam, bak babah si Amat cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé. Ka jaga, ya? Bunoe ka abéh sayu, tak ya. Cok sineuk iba. 2 uroe 2 malam, lagèe soe? I dewan hakim kupi ka abéh dilingi keunoe kon, teutap punyueng cok sineuk iba lé, pane ék deungoe. Ikheun bak si Amat, Amat hana laén. Ka peugah data laén, pu cok sineuk iba lé data. Neudeungoe kupeugah nyoe lé. Peue hana neusimak mukadimah cerita lôn uroe phôn putra kupeugah. Ka lheueh kupeugah ureueng kaya padé meutong-tong, meugunong-gunong, meugunca-gunca. Nan tu'oh tong. Nan tu'oh gunong, sigoe-goe neujak cuba nan tu'oh gunong. Si Amat putra, padé Hai sineuk-neuk iba lé Darut. Darut padum boh sagai, kon saboh motopol sigoe ibu peujak bèk. Ka jih meunyoe teungeut, bèk jeuet keu dewan juri, tamah kupi lom dicuci. Ibu droe, cok sineuk iba lé. Cok sineuk iba lé. Makin lambat uroe, makin lambat ikeu. Cok sineuk iba lé. Ikeureuléng di ateueh aneuk raja. Aneuk raja ka sagoe. Hai tidoe itu tinggai. Ikeureuléng, ipeugah di jaroe meunawi. Cok sineuk iba. Uroe keupeuet ikheun lé dewan hakim amat treun. Pakon? Nak koh takulong saban lagèe ureueng nyan. Padum uroe peureulèe ceurita, tujoh ka 18 uroe teuk nyang teupeugah. Cok sineuk iba lé. Ieu lé ateueh aneuk raja nyan. Kacang. Cok sineuk iba lé. Akhirnya uroe keulima, dewan hakim hana lé. Hai lé deuh. Treun man. Ah, ék lé tadi ma cok sineuk iba lé. Treun nikah kah ngon aneuk raja. Hai lé teuma lé cok sineuk iba lé. Kah lah siamat deungon putri raja bak uroe keulima. Pane na yak dong lom ipuwoe ju keudeh gampông. Gohlom trok u rumoh ka iturak mo. Nyoe hai meulintèe aneuk raja. Adak meuhan bijak uroe nyan keumantang taduek bak nèh lôn takeumawé. Akhirnya siamat nikah ngon putri raja, ipuwoe an rumoh ikeudeh aneuk raja u gampông. Ipeugah bak mak, nyoe mak ban bandum nyoe beureukat doa droeneuh, beureukat ridha droeneuh, beureukat idin droeneuh. Dari kisah siamat dapat tasimpulkan, meunyoe peureulèe lam udép nyoe beutrok segala hajat dan cita-cita, doa sa limboi sa itulah doa mak dan doa ayah. Nyan cerita siamat nyan hana meutuléh. Hana pun alok kitab habéh limboi hana. Bak Google teungku, itibit, itibit ata lôn peugah. Artinya hana meutuléh. Nyan kisah, mungkin kisah dongeng, artinya makna yang tersimpan di balik cerita nyan luar biasa. Nyan ipun lôn tuan lôn rumpok cerita nyan, bahwa watèe maté lampu, duek-duek ngon ayah tuan di rumoh cerita. Tetapi walaupun hana meutuléh, hikmah di balik cerita siamat penuh makna mak meutuah. Meunyoe peureulèe udép seunang bahagia ngon mak ngon ayah beugöt hubungan, bèk jeuet keu aneuk nyang teumeureuka, tanyoe aneuk luar biasa peujuangan mak, geuru darah dan keutuban ketika neupeulahé tanyoe, sedangkan Aminah hana lagèe nyan hingga tuboh Rasulullah putéh gleh meucahaya. Itulah mukjizat yang keenam, yang terakhir. Neuduek mantong. Yang terakhir, yang ketujuh. Ketika lahir Rasulullah, beliau lam keadaan sujud kepada Allah. Di mana bak sujud nyan neupeugah, Rasulullah neuseubut kalimat ummati, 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 umat lôn, umat lôn, umat lôn. Ban lahé Rasulullah neuhôi umat. Ketika Rasulullah keuneuk wafeuet mak, beliau juga neuseubut ummati, neutanyong umat. Ketika bangkit uroe kiamat, neuduek Rasulullah di sampéng kuburan deungon neusampôh abèe nyang na bak ulèe droeneuh nyan. Trok malaikat Jibril Mikail neuba pakaian syurga. Yang pertama kali Rasulullah tanyakan, kon aneuk, kon peurumoh, kon meulintèe. Tapi nyang phôn Rasulullah tanyakan kepada Jibril, "Ya Jibril, aina ummati? Pat umat lôn, wahai Jibril?" Sayang Rasulullah keu umat, sayang. Cinta Rasulullah keu umat, cinta luar biasa mak meutuah. Dit na sayang Rasulullah keu umat, dit na cinta Rasulullah keu umat. Lagèe Walid peugah bunoe, ketika neuceurita lé malaikat Jibril bak Rasulullah bahwa na umat nyang teungoh uroe kiamat tamong nuraka, lé Rasulullah hana mangat neupajoh makanan hingga padum uroe. Nyan sebagai bukti, sebagai tanda bahwa Rasulullah teubiet buet cinta sayang terhadap tanyoe umat. Maka tanyoe nyang hadir malam nyoe, teungku meutuah, mak meutuah, tanyoe nyoe bandum umat Rasulullah. Beukeubiet pula tanyoe cinta, beukeubiet pula tanyoe sayang terhadap Rasulullah. Tanyoe beurindu até mak keu Rasulullah. Meunyoe memang rindu até keu Rasulullah, caranya adalah jak u Madinah, jak saweue Rasulullah. Rasulullah uroe nyoe mak neuistirahat di Madinah, di bawah kubah ijo Masjid Nabawi. Hinan na kubu lhèe boh kubu, Rasulullah, Abu Bakar, dan Saidina Umar. Dalam kitab Dalail Khairat neuceurita bahwasanya Siti Aisyah saboh malam neumeulumpoe bahwasanya lhèe boh buleuen jitamong lam rumoh beliau. Beudôh Aisyah peugah bak Abu Bakar, "Ayah, lôn meulumpoe, Ayah, lhèe boh buleuen jitamong lam rumoh lôn. Peue makna, Ayah?" Neujaweueb lé Abu Bakar, "Neuk, teungoh lam rumoh gata, lhée droe ureuëng mulia akan geuseumiyueb geutanom lam rumoh gata. Keutika wafeuet Rasulullah, seumiyueb lam kama rumoh Siti Aisyah, bak watée nyan neupeugah lé Abu Bakar bak Siti Aisyah, "Nyoe keuh hai aneuëk meutuwah, buleuen peurtama nyang tamong lam rumoh gata." Jak saweue Rasulullah di Madinah. Tatamong lam Masjid Nabawi, meunyoe tanyoe inong tadong di luwa bak pageue mak tabi saleuem. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah." Rasulullah neujaweueb saleuem geutanyoe dan geuturi geutanyoe lé Rasulullah. Neuteupeue tanyoe tabeurangkat dari gampông nyoe, tajak keudeh untuk tasaweue Rasulullah. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Man zara qabri wajabat lahu syafaati." Soe mantong ziarah kubu lôn, uroe kiamat wajéb lôn jok syafaat keu ureuëng nyan. Dalam hadis laén neupeugah lé Rasulullah, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong jak saweue lôn keutika lôn ka wafeuet, seakan-akan lagée jijak saweue lôn jameun keutika lôn mantong udeb. Luar biasa hikmah, faedah tanyoe ziarah Rasulullah. Rasulullah di Madinah mak meutuwah. Tajak u Madinah peurtama tasaweue Rasulullah. Tajak u Madinah nyang keudua taseumayang bak Masjid Nabawi. Saboh watée taseumayang di Nabawi, lagée 1000 boh watée taseumayang bak masjid geutanyoe nyoe. Cit tanyoe jaroe malam nyoe nyang na seumayang 1000 droe kai masjid. Tolong. Tapi saboh watée seumayang di Madinah, Masjid Rasulullah, lagée 1000 boh watée taseumayang di sinoe mak meutuwah. Nyang keulhée jak u Madinah takalon Gunong Uhud, teumpat teujadi Perang Uhud, nyang wafeuet Saidina Hamzah, paman Rasulullah, nyang jitembak lé Wahsy rot likot, iplah dada Saidina Hamzah, icok jantong imamoh lé Hindun. Kuburan Hamzah pula beurada di Gunong Uhud. Gunong Uhud mak, salah saboh gunong uroe nyoe na lam donya, singoh uroe kiamat, gunong nyan pula Allah bangkét lam syeuruga. Óh lheueh nyan tajak u Madinah, taseumayang, takalon Masjid Qiblatain nyang lôn peugah bak phon that bunoe, nyang di mana Rasulullah watée nyan neuseumayang di sinan, teujadi peuputaran arah kiblat keutika treun ayat, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Óh lheueh nyan tajak u Madinah, taseumayang bak Masjid Quba, saboh masjid mak meutuwah nyang neubangon peurtama kali lé Rasulullah keutika beuliau tiba hijrah u Madinah. Neupiôh Rasulullah di Quba 22 uroe, neupeugét saboh masjid nyang diseubut uroe nyoe Masjid Quba. Neupeugah lé Rasulullah lam hadis, "Soe mantong teubiet dari rumoh, jibeuwudhu, jijak u Masjid Quba jak seumayang, maka saboh watée seumayang, dua rakaat seumayang di Masjid Quba, pahalanya bagaikan sekali melakukan ibadah umrah." Mak meutuwah, meunyoe na raseuki teuma neubeurangkat u Madinah, umrah haji adakala, watée trok u Quba mak teungku meutuwah seumayang beuleu-leu. Kareuna na uroe nyoe jamaah umrah, jamaah haji sayang. Teutrok u Quba seumayang tok dua rakaat. Óh lheueh nyan teubiet cok HP, foto-foto, selfie-selfie. Teubiet luwa jak lét-lét meurapati. Nyoe talét meurapati peubuet u Madinah ini cuba. Abéh péng 30 juta, 40 juta, trok keudeh jak picok meurapati. Pakon hana seumayang beuleu. Dua rakaat sigoe umrah, dua rakaat sigoe umrah, dua rakaat sigoe umrah. Maka beucarông mak meutuwah, meunyoe biet neujak singoh, meurunoe ilée manasik beumantap. Jak u Madinah intinya jak ziarah Rasulullah. Meunyoe rindu até keu Rasulullah, beurangkat Madinah. Nyang keudua, meunyoe sayang dan cinta keu Rasulullah, berakhlak sebagaimana akhlak-akhlak Rasulullah. Dalam jangka 23 thon, Rasulullah sukses geudakwah agama Allah. Seubab peue? Kareuna Rasulullah carông, peue kareuna Rasulullah hayeue, peue kareuna Rasulullah kaya, peue kareuna Rasulullah teuga? Kon, tapi kareuna Rasulullah akhlak beliau luar biasa. Meunyoe carông memang carông, tapi melalui akhlaknya lah sehingga beliau sukses dalam berdakwah mak meutuwah. Hayeue akhlak Rasulullah. Toh teungku akhlak Rasulullah. Salah satu di antaranya, Rasulullah ketika na ureuëng caci hantom pernah neubalah. Na ureuëng kheun, Rasulullah hantom pernah neubalah kheun. Meu'ah, meunyoe na ureuëng teunak, meunyoe basa geutanyoe, Rasulullah hantom pernah neubalah. Sehingga di Madinah teungku meutuwah, na sidroe ureuëng mita seudeukah. Buta ureuëng nyan. Sira itu jimita seudeukah lam pasai Madinah, babah ikheun keu Rasulullah. Beda ngon awak mita seudeukah inoe bak tanyoe ilôn putôh atawa idéh yub. Inoe bak tanyoe biasa ureuëng mita seudeukah, meudoa, baca tasbih, baca seulaweuet, Ulôn ka deuh jieu péng bak jaroe tanyoe raya ju baca doa baca. Pengemis buta Madinah, sira ikheun seudeukah babah jih ikheun keu Rasulullah. Muhammad tukang sihir, Muhammad pulan, Muhammad pulan. Tapi hebat Nabi geutanyoe. Tiep beungoh geucok ruti bak Aisyah, geupeunyi-peunyi geupeuab lam babah. Droeneuh hinoe mak, teuma ureueng keu jipeuab bu neutem. Jak bak khanduri meusigoe, teungoh neupajoh bu, trok ureueng nyang tukang teunak-teunak droe. Ikheun miwa neupeuab bu lôn, kira-kira neutem. Kutem teungku sendok phon kutôp lam babah. Rasulullah tidak. Sehingga ketika Rasulullah wafat, mak, beudôh Abu Bakar neujak bak Aisyah. Neuk, na lôn ayah. Peue teuma neuk buet Rasulullah nyang gohlom ayah peubuet? Ayah, ubena buet Rasulullah bandum ka lheueh ayah peubuet. Nyang gohlom saboh. Peue teuma neuk? Ayah, Rasulullah tiep beungoh neucok ruti neujak lam pasai Madinah, neupeuab lam babah pengemis buta Madinah. Oke. Beudôh Abu Bakar geucok ruti geujak. Trok lam pasai Madinah, geuyue lé Abu Bakar pengemis nyan buta dan babah jih meutai keu Rasulullah. Padahai Rasulullah ka wafeuet. Beungéh Abu Bakar. Geucok ruti geujok bak jaroe. Icok ipajoh. Ikheun lé pengemis nyan. Meulaén that uroe nyoe, lagée kon ureueng biasa. Geujaweueb lé Abu Bakar, "Uroe nyoe ureueng biasa." Oh. Ureueng biasa hana jok ruti bak jaroe, teutapi pasoe lam babah. Óh lheueh nyan ruti nyang pasoe lam babah kon ruti kreueh lagée uroe nyoe, tapi ruti leumiek, uroe nyoe ruti kreueh bu di keudeh. Jaweueb lé Abu Bakar, "Beutôi, uroe nyoe kon ureueng biasa." Itanyong lé pengemis nyan, "Ureueng biasa nyan ho?" "Ureueng biasa nyan ka neuwoe meuhadab Allah." Ho teuma ureueng biasa nyan? Peugah lé Abu Bakar, "Dialah Muhammad. Nyang tiep beungoh peuab ruti lam babah gata. Nyang lé gata sabe takheun keu Muhammad nyan tukang sihé, nyan keuh Muhammad nyan sabe nyang bi makanan gata." Bak watée nyan pengemis nyan meubrok rhot ie mata jih, jiucab dua kalimat syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," tamong Islam di hadapan Abu Bakar. Nyan akhlak Rasulullah mak meutuwah. Maka tanyoe lam udeb nyoe, meunyoe peureulée seunang, meunyoe peureulée beuaman, beudamé, bék balah-balah keutika na ureueng kheun. Maka bék peugah-peugah keulompok geutanyoe, bék na meukheun-kheun, bék na meupeugah-peugah. Teutap geutanyoe lagée biasa beuaman, beudamai. Dak teukeudi sidroe dua na ureueng kheun, nyan taanggab mantong jamok di luwa keuleumbu, hana peureulée tapeuteumon droe teuh. Tapi sayang mak, sayang, sayang that uroe nyoe bansa, uroe nyoe bansa Aceh. Neukalon uroe nyoe bak media kiban. Dara-dara Aceh, seleb-seleb mumang. TikTok pengikut barô 300 droe, mumang kon lé bak TikTok. Kheun keu pulan, kheun keu pulen. Nyang aneh meunurot tadeungoe ureueng peugah-peugah, awak-awak laén hana nyang meukheun-kheun meunan. Awak-awak luwa nanggroe, awak-awak ureueng Jawa, hana nyang meukheun-kheun sabe-sabe droe. Tapi uroe nyoe inong-inong Aceh, agam-agam Aceh, teumeunak-teumeunak sabe droe. Kheun keu ma gob, kheun keu yah gob, macam tu. Nyoe nyang malée tu. Dak teukeudi na ureueng kheun mak meutuwah keu geutanyoe, nyoe hana peureulée untuk tabalah. Pakon? Rasulullah ketika orang caci, beliau tidak pernah membalasnya. Tanyoe lam udeb nyoe geupeugah geuyue ingat dua boh peukara sagai dan geuyue peutuwoe dua boh peukara. Toh nyang peureulée taingat? Nyang peurtama, nyang peureulée taingat adalah gét gob keu geutanyoe. Gét gob keu geutanyoe nyan taingat. Asai taduek ijok rukok, asai tapajoh mi ibayeue, asai tapeusan kupi sabe ibayeue. Gét gob keu tanyoe ingat, keupeue na harôh tabalah budi gob. Nyang keudua, geuyue ingat, brok tanyoe keu gob. Peureunah kucu silop jih bak meuseujid watée kuwoe awai baroesa? Peureunah lôn rhom manok jih hingga patah gaki? Peureunah lôn puseuek ceue lam kok? Peureunah pulan, peureunah pulen? Brok tanyoe keu gob ingat, keupeue? Supaya na harôh talakée meu'ah. Dua boh peukara nyan taingat mantong. Dua boh peukara geuyue peutuwoe. Toh geuyue peutuwoe? Gét geutanyoe keu gob. Baroesa taduek bak simpang nyan awai tanyoe woe ka tabayeue mi, na tabayeue ie, na tajok pulsa, na tajok HP, na pulan, na pulen. Gét geutanyoe keu gob ingat, nyan peutuwoe mantong. Keupeue? Supaya bék gadoh taingat-ingat hingga hana rôh tanyoe berbuat baik keumbali. Dua boh peukara geuyue ingat, dua boh peukara geuyue peutuwoe. Óh lheueh nyan nyang keudua geuyue peutuwoe, itulah brok gob keu geutanyoe. Na ureueng icu silop tanyoe, bék that ingat. Na ureueng icu tabunggah geutanyoe, bék that ingat, bah peutuwoe. Nyoe malam nyoe neujak keunoe na neutôp pintoe rumoh. Nah, Nah, woe teuk geukheun lé ayah, "Ma, tapeugöt teh hangat dua nyoe." Jeuet ayah. Tinggai jak bak dapu neupeudeb gah, hana udeb, rupanya tabung gah ka gadôh. Tho ju ban neupareksa na CCTV rumoh, beutôi tukang ju. Nyan nyang ju tabung gah nyan ureueng peubuet brok keupada tanyoe, hana peureulèe taingat. Bahkan neupeugah lam kitab, tanda ureueng beurakal tujoh macam. Salah satunya, ketika ada orang berbuat jahat, dia memaafkannya. Yang kedua, dia membalas dengan kebaikan. Na ureueng cu tabung gah peumeu'ah. Meunyoe na péng, teungoh beungoh bloe tabung gah saboh teuk jak jok lom. Nyan keuh nyan Rasulullah. Nyan keuh nyan Rasulullah. Neukalon Rasulullah ketika di Makkah. Geuhijrah Rasulullah u Taif dengan sahabat yang bernama Zaid bin Haritsah. Watèe trok Rasulullah u Taif, irhom ngon batèe. Gaki Rasulullah meudarah, sehingga geubeudôh Rasulullah geuwoe. Meurumpok ngon malaikat-malaikat nyang jaga gunong di Taif, geutawarkan tiek gunong ureueng ateueh ureueng Taif, malah Rasulullah neupeugah bèk. Peue cit Rasulullah neubeuet jaroe neubaca doa, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, neubi hidayah keu kawöm lôn, karena awaknyan hana jiteupeue peue tujuan lôn jak keunoe. Nyoe akhlak Rasulullah. Ketika ada orang berbuat jahat, beliau selalu memaafkannya dan membalas dengan kebaikan. Dengan akhlak yang demikian rupa, lam jangka 23 thon, beliau sukses mendakwahkan agama Allah hingga treunlah ayat terakhir, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Pada hari ini telah Kusempurnakan agamamu bagimu, wahai Muhammad. Mak meutuwah, teungku meutuwah, ureueng syik lôn, meunyoe cinta, sayang keu Rasulullah, meuakhlak lagèe akhlak beliau. Yang terakhir, yang terakhir, meunyoe cinta, sayang keu Rasulullah, ikutilah perintah-perintahnya. Toh perintah Rasulullah, salah satu di antara perintah Rasulullah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Mintalah ileumèe dari ayunan hingga liang lahat. Lam udép nyoe, tanyoe neupeurintah lé Rasulullah untuk jak bak beuet mak meutuwah. Na beuet keunoe? Na jak beuet mak? Ha, jak beuramé. Nyoe dayah nyang neuseumeubeuet lé walét, dayah nyang neuseumeubeuet lé gurèe-gurèe geutanyoe, beudôh beurangkat jak mita ileumèe. Apabila hana tabeuet mak meutuwah, tanyoe hana muphom sapeue. Meunyoe hana tabeuet tauhid, hana tabeuet fiqah, hana tabeuet tasawuf, bangai geutanyoe. Hana manusia lahé lam keuadaan carông keucuali Rasul Allah. Bandum tanyoe bangai neupeulahé lé Allah. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a," neupeugah lé Allah. Gata keutika neupeulahé lé Allah bak rahim mak gata, la ta'lamuna syai'a, sapeue kan tateupeue tanyoe. Meunyoe hana tabeuet cara seumayang hana muphom, nyang jeuet keu bateue seumayang hana tatu'oh, taseumayang tatem, bateue seumayang hana umpat. Meunyoe hana tabeuet, uroe nyoe ramé ureueng jumeuet seumayang, tapi watèe bateue seumayang hana geuteupeue mak meutuwah. Salah saboh nyang jeuet keu bateue seumayang, bergerak tiga kali berturut-turut. Bergerak dengan gerakan yang banyak berturut-turut, bateue seumayang. Anggota toh, anggota beurat. Maka contoh mak bateue seumayang, Allahu Akbar. Nyoe bateue seumayang, sa, dua, lhèe. Sami Allahu liman hamidah. Mayun jaroe, gaya jaroe yub-yub jih na. Bateue seumayang sa dua, sa dua. Walau dengan anggota yang berbilang-bilang, bateue seumayang. Geureuhem lam seumayang, bateue seumayang. Maka coba, meunyoe hana tabeuet, han muphom ata nyan. Bergerak anggota ringan lam seumayang han bateue. Kiban nyang geukheun anggota ringan, suatu anggota nyang hana lé anggota setelahnya. Aneuk jaroe, mak. Nyoe aneuk jaroe nyoe anggota ringan. Meugerak-meugerak lam seumayang jaroe, aneuk jaroe han bateue. Allahu Akbar. Peuduek jaroe bak mieng karena na kurang neugara udeb. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ikheun lé aneuk, paih teuga aneuk geumaru ma. Na kabileue. Na, padum goe? 108. Na bateue seumayang? Han bateue. Pakon anggota ringan. Lheueh aneuk jaroe hana lé anggota laén ukeue. Maka meugerak aneuk jaroe meuturot-turot lam seumayang walau 200 goe han bateue. Toh lom anggota ringan boh idong. Lam seumayang na aneuk miet ikeue, neupeuyoi, neupeumét-mét boh idong. Han bateue. Anggota ringan toh lom keulopok mata. Neukleb-kleb mata keunoe lam seumayang, pipéh bleuet, han beutôi. Lidah anggota ringan, neulin-lin lidah lam seumayang, han beutôi. Bibi anggota ringan, meumet-met lam seumayang meuturot-turot, han beutôi. Anggota ringan han beutôi bila teujadi meugeurak meuturot-turot. Toh lom lakée meu'ah, neuwoe imeum lheueh neumanok, neucok leukom, neusok, neupinah andok, neucok ija pinggan, neupinggang, hana neusok sapu di peunelang. Seumayang keu Allahu Akbar, Allahu Akbar, tarukuk mayôn. Dada ada. Han beutôi seumayang. Meunan cit kamoe agam, meusok ija krông, hana meusok sapu di dalam. Watée rukuk mayôn, nyan han beutôi seumayang. Pakon semua itu anggota ringan. Meunyoe hana tabeuet, hana muphom mak. Beuet tauhid nak taturi Allah, beuet fiqah nak tatu'oh cara ibadat, beuet tasawuf supaya nak tatu'oh jaga pahala-pahala ibadah mak meutuah. Jaga até, ngon tasawuf tajaga até, pat iduek até, dua jari di bawah susu kiri, hinoe iduek até mak. Kon hinoe até. Walaupun ka sakét até hinoe that, ka sakét até pula. Hinoe até. Maka lam seumayang tanyoe, Allahu Akbar, jaroe uneuen di ateueh likot jaroe wie, geuyue peuduek di ateueh pusat di miyueb dada, sedikit condrong keu kiri, geuyue peuduek di ateueh até. Pakon? Karena bak até nyoe na iman. Tanda tajaga iman, jaroe hana leukang di ateueh teumpat duek iman, yakni até. Teuma na ureueng peugah, dan ureueng peugah, meunyoe tapeuduek jaroe singét keunoe wie, ngon tarukuk u sampéng, han tem baca. Rukuk teutap keupada rukuk u sampéng, wab jaroe sampéng. Nyoe hinoe iduek até. Nyoe até nyoe peunyakét macam model nyoe. Sehingga iri dengki, pulan pulen le that inoe. Maka beuet tasawuf supaya na gleh até daripada sifeuet nyang hana gét dan tapasoe adalah sifeuet-sifeuet nyang gét mak meutuah. Tanyoe mak beuna beuet, tanyoe ayah beuna beuet, nyang muda beuna beuet, nyang dara-dara beuna beuet. Óh lheueh nyan aneuk tajok keunoe bak dayah, beuet malam, beuet cot uroe. Óh lheueh nyan mak meutuah, nyang na neujok aneuk saboh dua keunoe bak waled, neuingat mak meutuah. Tanyoe tajok aneuk bak ureueng, bak gurée, bak waled dan lain sebagainya, syarat barô malem aneuk, neupeugah lam kitab Ta'lim, gurée nyang seumeubeuet aneuk beutatem hireuen. Waled Musa Malanga na neuturi mak. Beliau pernah neupeugah, "Lôn uroe nyoe jeuet keu seumeubeuet kon kareuna yah keumalem. Peue cit lôn uroe nyoe jeuet keu seumeubeuet? Kareuna yah lôn ureueng hireuen, ureueng beuet." Nyoe waled, nyoe gurée-gurée nyang seumeubeuet hinoe dayah. Aneuk droeneuh saboh dua ningkat keunoe, nyoe gurée nyoe neuhireuen, neusatöh. Na panen ié blang, na panen ié glé sigoe-goe neubantu. Paleng tidak ka hana neubantu leubeh. Péng buleuen nyang geulakée tiep buleuen 10 ribée, 15 ribée neujok. Na geulakée péng buleuen nyan? Nah, teuma peungalaman péng buleuen 10 ribée nyan beurangkapat, adak bak lôn judi lagée nyan cit. Ilôn na cit balée padum boh di rumoh mak, ata mertua nyang tuha. Beuet aneuk miet cot uroe, beuet aneuk miet lheueh meugreb. Nyang beuet cot uroe barokon, ma uroe nyoe hana lé. Na balée geunteng saboh. Uroe nyoe balée geunteng nyang kampung. Nyan meunyoe awai jak, beuet poh 2 cot uroe, ijak poh 1. Keubeutulan watée nyan, toe ngon kama lôn ék. I rumoh. I ék, i meugrôp uroe cuma lé. I khok lé ting. Saboh uroe geutanyong lé bunda lôn, "Neuk, beuet poh 2, poh 1 tajak, awai that kah?" Geujak ju lé mak. Pakon awai that geujak lé mak? Nyoe i rumoh gadôh peukaru adék. Meunyoe i rumoh gadôh peukaru adék, ijak peukaru tanyoe balée jih. 10 ribée talakée péng sibuleuen, lagée tacok bak pucôk leubeh. Nyan. Nyoe wali murit mak, beumeutuwah lôn jih. Cuba, nyan péng buleuen nyan hireuen. Kareuna pakon? Syarat malem aneuk hireuen ureueng beuet. Lé waled péng buleuen nyan geutôb lampu. Geujok keu gurée-gurée nyang seumeubeuet nyoe kadang bacut sapo keu minyeuk Honda ngon geujieb-jieb kupi. Meunyoe uroe nyoe hana tem hireuen ureueng nyang peubuet aneuk, bék neumeulumpoe singoh aneuk neumalem. Han malem aneuk, insya Allah akan malem cucoe mak meutuwah. Syarat dalam tabeuet adoe meutuwah. Syarat dalam tabeuet nak meurumpok iéleumé. "La tanalu ilma illa bisittah," geupeugah lé Saidina Ali. Han meurumpok iéleumé meunyoe bak tanyoe hana nam boh peukara. Untuk nak malem, nak sukses bak beuet, nyoe nam boh peukara nyoe beuna. Nyang peurtama dalam beuet nak meurumpok iéleumé tanyoe beuzakain beucara. Meunyoe hana cara, hék bak tabeuet. Na model aneuk miet, 13 goe tasurah, mantong, ha? Kampông, ha? Ureueng na peuet macam cara geujumot, nyoe leubeh sa ureueng. Lheueh cara geujumot lom. Nyang nomor dua, cara ureueng, tapi beu-o. Ngon sabab beu-o cara nyoe gadôh. Nyang keulhèe na model aneuk miet bangai, tapi jumot. Nyan bangai nyan gadôh ngon sabab jumot. Nyang keupeuet, boh barat, lheueh bangai beu-o lom. Nyang keu model, ha? Ha? Nyang keu hék. Maka beucara ngon adoe meutuwah, nak mudah meurumpok ileumé. Nyang keudua, syarat nak meurumpok ileumé beuhirsin. Makna hirsin loba, beubulô tanyoe keu ileumé. Beugalak, beusunggoh. Man talaba syai'an jadda wajada. Soe mantong mita sesuatu secara sungguh, pasti meurumpok. Jeulamé mita ileumé sunggoh. Meunyoe hana tajok jeulamé, ileumé nyan han item ngon tanyoe adoe meutuwah. Ileumé ibarat sidroe linto barô. Ileumé ibarat sidroe dara barô. Talamar ileumé nyan deungon keusungguhan. Tanpa keusungguhan, ileumé nyan han item duek bak tanyoe. Nyang keulhèe, syarat meurumpok ileumé istibar, yakin dan saba. Di na tingkat yakin dan saba dan sungguh, yakin teupeu. Inoe kana teupeu-teupeu kan? Ijak bak u jak peurumoh. Itu pèe meutuwah nyan ido pahala. Ubé-bé ureueng purek, tapéh u kreueh, bru u leubeh kreueh, tapi bisa rhung ngon igoe nyang halôh nyan. Pakon? Sebab sabarnya dan sebab sungguhnya adoe meutuwah. Óh lheueh nyan tanyoe lam tabeuet nyoe adoe meutuwah nak mudah meurumpok ileumé, tanyoe beukuat peundirian. Inoe bak dayah nyoe na muhadharah nyoe. Nah, watèe muhadharah pidato, watèe muhadharah azan meulagu, nyan watèe tapidato kadang-kadang meukawan jakrong. Nyan na ngon tukang phon, lagèe na kipah angén lam rok tu. Nyan ngon nyang lagèe nyan hana payah peurunoe, tanyoe lagèe droe, teutap beukuat peundirian. Meunyoe gadoh tadeungoe haba ngon, hana that. Sehingga adoe meutuwah na saboh kisah. Saboh kaméng landôk, kaméng agam. Bak saboh uroe lheueh keuban seunang that, grôp keunoe grôp keudeh, pak meugrôp sampoe rimueng. Ikhém rimueng. Itumpang keuieng rimueng. Seunang that. Biasa jangankan ka eu lôn, ka deungoe su lôn beureutoh ka balak. Uroe nyoe hana kaplueng boh, idang lé rimueng bak kaméng nyan. Hana cit. Uroe nyoe hana kupajoh di keu lé rimueng. Aci jaweueb siat peurtanyaan lôn padum gurèe. Ci tanyong ju kali kaméng. Ikheun lé rimueng, "Hai kaméng, nyan iyup babah kah nyan na bulèe, peue bulèe?" Kaméng landôk keunan jaweueb jih. Ijaweueb lé kaméng, "Nyoe tanda tuha." Oh, tuha jih na teukaran. "Hai kaméng, ateueh ulèe kah nyan na meusula dua krek nyan buet atra." Lôn kèe. Ijaweueb lé kaméng, "Nyoe warisan naga sangat berbisa." Hai kaméng, nyang ilikot kah jih na meuteuntung jih peue atra? Nyoe kreh. Nyoe granat tuha nyoe keunan kumat. Matrép rimueng, hai kaméng, kutanyong sigoe teuk. Até peuet krek nyan bukan buah-buah. Bukan buah dia rimueng. Iseuôt lé kaméng, nyoe tanda jih keuneuk grôp ateueh kah, beureutoh bala rimueng. Na seujarah rimueng payah lôn meurumpok kaméng? Hana, tapi uroe nyan rimueng payah bala. Pakon? Seubab keusungguhan kaméng. Latée kaméng dua, meunyoe phon udeb maté, brat keu maté ngon rimueng meurumpok. Tapi seulamat seubab keusungguhan. Maka adoe meutuwah, bak beuet nyoe peureulèe sukses, tanyoe beukong peundirian. Nyang keupeuet, syarat meurumpok ileumèe adoe meutuwah bak tabeuet, beuna bulghah, beulanja. Beuna péng, bloe kitab, bloe buku, bloe alat tuléh, jak beuet bèk cu kitab gob. Nyoe asai ka geukheun kitab lagèe nyan. Lagèe keuman sreup lagèe nyan. Bèk meunan. Beuna kitab droe tanyoe, bloe buku, na ileumèe nyang hana bak kitab, geupeugah lé gurèe, tatuléh nyan dua. Ngon peue? Ngon péng. Óh lheueh nyan keupeue lom péng? Tabloe pakaian, na jilbab seragam sigoe-goe, bloe jilbab seragam. Na bajèe putéh sigoe-goe uroe Jumat, bloe bajèe putéh. Aneuk mak meutuwah ijak bak beuet, ka han ék neubloe bajèe beuleu, ka han ék neubloe bajèe lagak-lagak, setidaknya bajèe aneuk beugét. Aneuk miet meunyoe putoe pakaian minder, aneuk minder talo lam kawan bangai. Tanyoe meunyoe rapi pakaian, gleh pakaian wangi itu, teuga lam kawan tinggai marah jaroe. Ladôm aneuk miet ka putoe bajèe meutuléh bismillah lhèe krek bak dapur na rara. Timbang aneuk nyan. Maka peureulèe péng tasitèe. Óh lheueh nyan aneuk miet nyan meunyoe pulang nyang tika-tika SD nyan boh minyeuk ôh. Bila peureulèe boh minyeuk wangi bèk ôh. Supaya wangi pede jih lam kawan. Han talo ngon. Nyan ladôm di ureueng chik watèe jok aneuk bak beuet, bak ulèe minyeuk ôh amla. Bak jaroe amla. Bak aki amla, tedong yue lampu gila-gila. Itanyong lé ngon ka amla, ulèe-ulèe lampu aki ke boleh mak. Nyoe gai maklum hai dong ringin. Nyoe bèk meunan cara taseutèl aneuk. Aneuk beurapi mak meutuwah, ngon peue tapeurapi ngon péng, itulah untuk aneuk nak pede lam kawan. Óh lheueh nyan péng nyan keupeue, jok péng buleuen lagèe haba bunoe. Nyoe ladôm, nyoe meu'ah lôn peugah. Mungken hana hinoe bak gob jih. Bak gob, bak gob, bak gob hingga trok keunoe kadang. Na model wali murit meulunggak péng buleuen 4 buleuen. 4 buleuen meulunggak. Watèe geuhôi lé gurèe hana jak lé. Ka minah keudéh, ka jak bak dayah jih. Trok keudéh meulunggak lom 4 buleuen. Geuminah lom. Jak bak dayah blah deh. 4 buleuen keudéh meulunggak lom, minah bak dayah blah deh. Na meulapan boh dayah 4 buleuen, 4 buleuen, ka 2 thôn teungoh. Beugita bak dayah kan. Ka tuwoe dayah. Bèk meunan mak meutuwah. Uroe nyoe han leumak kuah meunyoe hana beukah u, han malém aneuk meunyoe hana lé tanyoe tapeuteubiet modal mak meutuwah. Nyan uroe nyoe péng buleuen bila meulunggak, ingat mak, sampai maté nyan utang. Ingat, péng buleuen nyang meulunggak peuraturan dayah, nyan meunyoe hana neubayeue, sampai meuninggai nyan utang deungon dayah nyan mak meutuwah. Maka ngon beulanja, tanyoe insya Allah sukses dalam belajar. Kemudian nyang keulima, syarat meurumpok ileumèe neupeugah lé Saidina Ali, tulot zaman beuet nyoe beutrép nyan. SD tabeuet, SMP tabeuet, SMA tabeuet, walau ka takuliah, ka tameukuluwarga singoh, na watèe keuseumpatan teutap ikot majelis ileumèe. Ngon lama masa, insya Allah tanyoe akan berhasil. Yang terakhir adalah irsyadul ustaz, peutunyok daripada seorang guru. Ridha gurèe peureulèe. Ngon sabab ridha gurèe meurumpok ileumèe, ngon sabab ridha gurèe beureukat ileumèe. Meunyoe hana ridha gurèe, nyoe ileumèe kadang-kadang han beureukat. Uroe nyoe na ureueng teungku meutuwah woe bak dayah, sép malém, geupeudong dayah cukôp rayeuk, tapi meu'ah ureueng lam dayah sidroe that. Nyoe peureunah geuceurita lé gurèe lôn. Sidroe alumni dayah, dayah rayeuk, masa almarhum Abu, peureunah geupeugah lé Abu, nyan lokal nyan tapeusapat. Kareuna gurèe nyoe gurèe rayeuk, geupeubuet awak rayeuk, hana geutém peusapat. Beu geumeujampu ngon aneuk miet glah laén. Sehingga geulanggar peuraturan Abu, nyan sagai jeuet keu meukreh até Abu. Watèe geuwoe gurèe carông nyan keudéh gampông geupeudong dayah, sép raya-raya bangunan, sép lagak-lagak bangunan. Tapi meu'ah tapeugah, murit jangankan sidroe, beutikhan that. Pakon? Ih, teumpéh até gurèe. Maka droe meutuwah, tabeuet hinoe bak dayah, walid dan gurèe-gurèe laén serta ummi di sinoe, nyoe jaga beugöt hubungan. Tanyoe lam tabeuet na peuet droe gurèe. Tanyoe na peuet droe gurèe. Nyang peurtama teumpat tabeuet geutanyoe. Droeneuh neubeuet bak lôn, keu lôn nyoe gurèe. Nyang keudua nyang geukheun gurèe teumpat geubeuet gurèe. Lôn beuet bak Abu Pu di blang blah deh. Droeneuh hana neubeuet bak Abu, keu Abu gurèe. Pakon? Karena itu guru daripada guru kita. Nyang keulhèe nyang geupeunan gurèe adalah aneuk gurèe. Aneuk gurèe, gurèe walid kadang-kadang hinoe ataupun gurèe-gurèe laén na sinyak geuh. Kadang-kadang sinyak imeu'en abèe. Walid geupoh deh, hana teujeuet balah. Tancang, nyoe hana kubalah bak walid. Meurumpok si kakak, kubirah aku nyoe. Aneuk gurèe-gurèe deh. Lam kitab Ta'lim geuceurita, sidroe ulama tiba-tiba geudong, geutanyong, "Pakon geudong gurèe nyoe?" Bang geunyoe, "Aneuk gurèe teungoh meu'en abèe. Anak guru itu guru kita." Nyang keupeuet, nyang geupeunan gurèe, gurèe aneuk. Droeneuh mak hana neubeuet hinoe, tapi sinyak neujok keunoe. Geuseumeubeuet lé gurèe hinoe, geuseumeubeuet lé walid. Keu walid nyoe gurèe aneuk pakon? Itu adalah gurèe daripada aneuk geutanyoe. Bèk saat aneuk ipuwoe laporan walid geupoh aneuk droeneuh. Gurèe hinoe geuwék kulét pruet aneuk droeneuh, laporan ipuwoe rumoh. Neubeudôh droeneuh jak tumpang ting nak dhot gurèe hinoe, nyan adalah neudhot gurèe aneuk, sama cit lagèe neudhot gurèe droeneuh. Jeuet keu gadôh beureukat ileumèe aneuk. Ngon sabab hana göt hubungan ngon gurèe aneuk, peulom trok tingkat neujak lapor hingga gurèe jipeuet biara lagèe takalon-kalon bak-bak gob mak meutuwah. Maka, irsyadul ustaz, peutunyok daripada sidroe gurèe, ridha gurèe, sangat penting supaya nak meurumpok barakahnya ilmu adoe meutuwah, teungku meutuwah. Maka coba, ileumèe nyoe peureulèe tamita, karena itu perintah daripada perintah Rasulullah. Kalaulah cinta sayang tanyoe keu Rasulullah, belajarlah ilmu agama. Rasulullah sangat cinta terhadap geutanyoe, ban lahé Rasulullah neuhôi geutanyoe umat, ummati, ummati, ummati. Nyoe kheueh meurupakan tujoh boh mukjizat teujadi bak watèe lahé Rasulullah 12 Rabiul Awal, sebagaimana disampaikan oleh Abu Nasrun rahimahullahu taala, na neutuléh ata nyan bak binéh daripada kitab Majalisus Saliyah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Demikianlah mak meutuwah, teungku meutuwah, 2 jeuem 15 minét lôn dong di hadapan mak, ayah dan bandum. Panjang lebar lôn peugah haba, leubeh até, leubeh peurasaan, di ateueh banmandum nyang hana meusaneut nyoe, lôn lakée beurayeuk that meuah. Ka neupeumeuah? Keubeureukat acara tabeuet jaroe, taaminkan doa.